Halo. Ya buat Bapak Hajat, buat Bapak Juli. Riam, riam tiba kayu. Ya jiwa mani tiba kayu. Jamu hijau jatuh di tangan. Sayang, sayang adanya. Kalau diam-diam kabarin dulu. Aduh sayang. Diam-diam kabarin dulu Bapak Hajat. Kalau jodoh kagak mau janda manis, ini lagunya. Jadi manis apa maunya? Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya di bawah pohon hijau. Mana di mana jantung hati saya? Jantung hati saya yang hijau, yang pakai si baju hijau, hati kita. Buat Bapak Hajat. Bapak RW Deni. 1, 2, si kuda lari. Ya jiwa manis saya, si kuda lari. Buat Bapak Deni, Bapak RT. Tidak sama Pak RW Deni, si kuda belah. Saya Pak RW Deni saya. 1, 2, Bapak dicari Pak RW Deni. 1, 2, Bapak dicari. Bapak dicari. Oh, teh manis. Bapak Yasin si Batak burung. Aku rela walaupun derita. Aku rela walau hidup susah. Bapak Yasin saya terluka-luka. Neng Ida, ayo sekarang kita udah habis suka semalam nih. Cipirada, kenapa layu? Jatuh di tanah Perdim. Kalau diam-diam, sabarin dulu Neng Ida. Aduh sayang, diam-diam, sabarin dulu. Kalau jodoh masa kemana, tentang mati ada lagunya yang hitam manis, apa maunya. Iya. Buat Bapak Haja sekeluarga. Buat Bos Oli. Buat Bapak Haja Jelani. Banyak orang menjelang tangan. Buat Haji Bunga. Banyak orang menjelang tangan. Saya sendiri berjalan kaki. Buat Bang Jelani. Banyak orang, aduh sayang. Iya, kita break dulu ya. Dikarenakan hari ini tentunya buat Bang Haji Jailani, Pak RW Dadang ya, yang mau sedikit menyampaikan uraian mungkin buat masyarakat Kebun Besar sekitarnya. Buat Pak RW Dadang, sekali lagi dipersilakan naik ke atas pentas. Halo. Pak RW jadi nggak Pak RW? Net, mari Net. Mana tuan rumahnya si Junet ya namanya? Junet. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bang Asmat, banyak orang hidup cepat mati, jawab salamnya susah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Takut juga mau mati mau Bang. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah wa la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Alhamdulillah pada malam hari ini kampung kita didatangi oleh Bang Asmat dari Sinar Terang beserta teman-temannya. Kita bersyukur karena di mari Bang Ahmad hampir mati di budaya kita kalau kagak ada penerus kayak Sinar Terang ini. Ini Bang Junet. Bang Junet pelopor pertama lagi lenong di kampung kita. Girang nggak pok Bang, pok cing? Pen katanya buaya mencari makan melatanya di waktu pagi. Ini budaya kalau bukan kita yang melestarikan mau siapa lagi? Gitu. Biang lenong di Kebun Besar tinggal atuh nih Bang Gojel nih. Ini dari zaman almarhum Kong Samin, Kang Ciing. Bang sini Bang. Ntar lomelin Bang Asmat kalau gak mau tampil. Jangan ngerjain orang. Ini tinggal dia doang. Abang mau ngomong ya buat Sinar Terang. Pokoknya tang-tang gulintang rembulan bekawan bintang. Kalau Sinar Terang udah masuk Tangerang, hati kita kudu pada senang. Bang Junet mau ngomong? Ngomong atuh Bang. Udah lanjut. Bang Gojel mau ngomong? Saya mau manggil yang punya ini pimpinan. Saudara saya, karena babanya beliau temennya baba saya, Bang Asmat. Bang apa? Bang Dodo. Nah, babanya beliau temennya baba almarhum Baba Haji Dehir. Ngomong cing. Ngomongnya main suling doangan. Kenalin dulu dah, biar orang Kebun Besar pada kenal. Pok, Bang suruh ngomong kagak nih? Disuruh sama orang kita, cing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya yang bernama Dodo, ya sebutnya Dodo Suling. Ya, sekarang menetap di grup Sinar Terang. Ya, mudah-mudahan emang umur saya udah tua. Sekarang udah menginjak 72 tahun. Ya. Bini ngebadak di mana-mana. Ya orang Betawi begitu. Banyak ya. Ya mudah-mudahan di kampung kita ini terutama di Kebun Besar, memang saya turunan dari Kebun Besar. Semoga bisa melestarikan kebudayaan kita, yaitu seni lenong Betawi yang sekarang bernama Sinar Terang di sini, dan yang beralamat di Gang Gledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi. Ya, untuk itu kita saling mendoakan saja, semoga diberi kelancaran, kesuksesan masing-masing. Dan untuk itu saya nggak banyak panjang lebar. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Doain nih Bang Dodo biar pada panjang umur, semua pemain-pemainnya juga pada panjang umur. Juga buat pengantin anak dari Bang Junet sama Bang Gugun, keluarganya biar dikasih rumah tangganya sakinah, mawadah, warohmah. Dan kita yang hadir juga biar pada sehat, kampung kita juga malam ini biar cerah. Pen katanya bulan roa adanya di bulan Juli. Kalau baca rawi kudu pelan-pelan. Malu kita jadi anak Betawi kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan. Abang mau ngomong? Udah gitu aja ya. Makasih Sinar Terang udah hadir di Kebun Besar. Mudah-mudahan malam ini terang benderang dan kampung kita semua orang-orangnya pada senang. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Buat Bapak Hajat sekeluarga. Datang berdiri. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Gledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur keluarga besar Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Junet meminta cerita yang berjudul Durrasman Mencari Isi Ilmu Dua Kelima Syahadat. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Durrasman Mencari Isi Ilmu Dua Kelima Syahadat. Selamat menyaksikan. Arjun, sebutan preman simpang empat, nih orang gede ambek si Arjun anaknya. Waduh, jago gede ambek. Emang kenapa kalau gua gede ambek lo? Nih dia yang ngomong nih, tukang keromong nih. Siapa yang ngomong? Nih tukang keromong. Mendadak kemarin kemana lu, sialan lu? Emang si Sadun yang ngomong. Siapa namanya? Sadun. Sadun. Lo ganti nama lagi aja. Lu. Dari dalam sampai keluar lu plat, tat, pletet aja ngeliatin. Emang gua pacar lu? Emang ledek aja nih. Gua gamparin pindah agama lu. Waduh. Jangan melototin gua lu. Waduh. Dibacok. Jangan sampai gua bikin sunat 2 kali lu. Salah itu. Ah, salah. Salah. Waduh, Dok. Gua lupa, Dok. Kenapa? Golok gua bukan sembarang golok, Dok. Aduh. Punya namanya begini juga, Dok. Oh, ada namanya? Ada. Jadi kalau disebut namanya? Kalau disebut namanya baru mau masuk dia. Nurut ya? Nurut. Coba sebut. Lu mau tahu namanya siapa? Siapa namanya? Si Jablay, Dok. Namanya si Jablay. Jablay, Dok. Aduh, pantesan kalau tua sama dia. Ini nggak jadi dibacok. Waduh, bener deh kalau tua sama dia mah. Emang dia apaan, Dok? Bukan Jablay, Germo. Dongdot ini mah, Dok. Jablay! Wes, si geblak. Woi. Waduh. Waduh, baru dipersen. Apa itu? Apa itu? Ah, ngomong apa kali tuh anak? Ustadz tuh begitu juga, Dok. Waduh, Ustadz. Iya, Ustadz Wira dia, Dok. Ustadz mau diketok. Cuman Ustadz rada geblak dia mah. Kenapa? Lah, punya anak murid lenong main disuruh pada pulang. Gua panggil dulu, Dok. Panggil tapi nggak jadi gua manggil tadi. Waduh. Jablay, masuk ya. Waduh, iya. Iya benar juga itu. Ah, atau bolok gua. Pusing dok, pala gua sebenarnya malam ini dok. Lah, jago pusing. Nah, jago juga bisa pusing. Pusingnya kenapa? Sama calon mertua gua dok. Oh, punya calon mertua? Punya orang Jawa dok. Oh, tukang bakso kali. Bukan, itu masih Sukma PA. Biasanya tukang bakso orang Jawa. Bukan, geblak si Sukma dilemparin bakso sama dia. Bukan tukang bakso calon mertua gua dok. Habis? Tapi calon mertua gua dagang lato-lato. Dagang lato-lato. Lato-lato dok. Ah, kalah tua sama dia lato-latonya. Oh kalah tua? Iya. Ih, orang-orang lato-latonya dua dia mah 5 dok. Hah? Jangan bu, jangan dicontohin, bahaya kalau ngeliat. Calon mertua gua dok. Iya. Orang Jawa dok. Setiap pulang kondangan ngomongin gua dok. Ngomongin apa? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomonginnya kayak begini. Ngomongnya mah begini dok. Iya. Nyong ora sudi punya mantu wong preman. Wani wani mundu, wani wani mundu. Lancar ya. Udah bego kata dia mau gua cokek kali mah. Waduh. Iya, ini hari ingatan si Arjun belum samper pandai kawan mokir pendapat selagu-lagunya. Pendapat tidak kurang suatu apa. Baik samper pandai kawannya. Gampang sekarang dipelototin. Oh, lagi berdoa, mulutnya celemak-celemik. Limbat kayaknya. Ngomong sih limbat begitu. Apa gagu banget? Ngomong sekarang. Apa nih tukang ngomong nih? Kepiting menyapit kerang, kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua bakot lu. Maceplek. Asli anak dari Kulon. Tahu lu Kulon? Tahu. Kulon. Anu kali deres Kulon. Ayo. Ilok kali deres Kulon. Nah ini dia PA gua geblek dan. Masa Kulon kali deres? Di kampung Kebon Besar, Dok. Iya. Banyak saudara, banyak kawan, bener. Banyak teman, banyak pergaulan. Yang pesta kalau nggak salah Pak Jumat tuh. Jumat. Bu Junet. Pak Jumat apa Pak Junet? Junet. Saya ingat Pak Junedi. Iya. Junet, istrinya Bu Remi. Bu Remi apa Bu Reni? Bener. Saya tahu Bu ya. Kalau nggak salah besannya Bapak Gugun Gunawan. Ambil panjang sih lo. Yang di belakang nyahutin. Ngambil panjer sih lo kentut. Orang dia yang ngajak-ngajak tadi gua gonceng. Apaan? Manjerin 10 juta. Iya. Ayo. Lenong 20 juta. Tinggal 10, orangnya 260. Ayo. Lah celaka ini mah, Dok. Ini mah 35.000 ini mah. Buset, mana gua naik Uber, Dok. Oh, naik motor. Uber. Iya, motor. Iya, motor yang sekarang zaman online Uber. Iya. Naik Uber gua, Dok. Waduh, enak iya, tuh. Dari Kampung Melayu sampai ke sini. Enak tuh. Enak kentut. Lah motor yang jalan gua yang Uber di belakang. Enak tuh. Orang gua naik Uber. Kalau nggak salah bininya Pak Gugun tuh namanya Bu Nengsi, bener nggak Bu? Tahu saya pengen dikasih kali. Hati-hati tuh. Kenalin nama hati-hati. Iya. Di sini kita mah, nah orang tua kita Bang Haji Jailani, Pak RW Dadang ada tadi yang barusan sama Bang Dodo. Iya. Iya. Kawan Dok. Iya. Temen seperjuangan. Saudara tuh. Iya tuh Pak Haji. Waktu Pak Haji Dadang kemarin naik haji bareng Dok. Oh, bareng. Bareng. Satu tingkatan, satu kloter. Waduh, berarti sekarang lah nyebutnya haji. Ke gua? Iya. Lu mau sebut enggak juga boleh. Kenapa? Lu mau enggak juga boleh. Kenapa emang? Ya gua mah orang naik hajinya kloternya kloter Tenabang. Iya, kloter Tenabang gua mah. Ya gua beli aja sorban. Iya sama peci jadi. Kalau Pak Haji mah bener. Oh. Iya. Bapak Junedi sama Bu Reni. Bu. Sama Bang Haji. Iya. Hah? Bayaran. Bayaran gak buat Asmat Sopyan. Ya. Yang namanya Maceplek. Hidup pergaulan banyak menjadi preman. Boleh dikatakan setiap di mana gang kampung yang sepi, pangkalan yang rame udah pasti pekerjaan Maceplek. Kawan banyak. Kawan Mat Gape. Mat Arjun. Ini hari sebelum samper pandai kawan Mat Gaper, tunggu pandai kawan Arjun. Mokir pendapat gedor bumi lempar ke pelan bagaimana mesti. Diam-diam tidak kayu. Jambu hijau jatuh di tanah. Diam-diam di kayu. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Sampai di rumah si Ceplek. Le, keluar lu. Tukang paket. Kawan lu PA. Emang kenapa? Lu nya aja itu main geblak. Keluar lu. Le. Takut menggolong itu. Ceplek. Wah, gagu kayaknya orang. Plek. Dulu, gua lagi nungguin napas gua. Ya kenapa sih tungguin? Emang lu lagi nungguin paket? Ngomong. Tuh Bang Haji tuh. Mau kemana ini? Bisa nggak itu turun itu? Jah, Dede. Dia nonton di situ. Bang Haji Jailani. Tahu, gua juga. Orang tua kita. Pak Gugun mana kali ya? Wah, iya itu dia Pak Gugun. Pak Gugun. Gunawan. Pak Gugun Gunawan. Oh ya. Buset, gua main kusrukin aja. Loncong sama yang tuaan lu, bego. Lu PA. Lah gue yang tuaan, lu yang tuaan. Lu kencing aja masih dituntun. Ya aku kencing di sini. Lah pengen tahu nggak dituntun. Pengen berecetan lu. Tuh orang tua Pak Gugun. Orang tua ucapin. Iya biasanya puju Nedi. Ucapin. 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 Dulu PA. Aduh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa fi syukurillah. Wa fi syukurillah. Wa nikmatillah. Wa nikmatillah. La haula. La haula. Wala quwata. Wala quwata. Kalau ada tambahin lagi lah. Selamitan bego. Iya kita mah harapan dari Bapak Junedi. Bapak Junedi. Udah misahin. Udah misahin. Iya. No Bu Nengsi udah lagi ngerogoh tasnya. Oh lagi ngerogoh tasnya. Iya no Bu Nengsi. Iya mau ngambil duit. HP-nya bunyi. Bininya Pak Gugun. Yang bunyinya gimana bunyinya? Itu yang HP zaman keluaran tahun 45. Yang gimana? Yang bunyinya itililit itililit. Ya HP bunyinya begitu. Bener kan Dok ya? Bunyinya dulu HP kan mereknya tahun berapa itu Dok? Gua lupa ingat HP yang baru keluar. Bunyinya yang bagaimana? Mereknya Nokia. Nokia. Hah? Nokia. Nokia. Kata gua Nokia. Wah, pantas bunyinya kayak tadi. Tililit, tililit, tililit. Bau itu mah ya. Ucapin noh. Ucapin. Buat Pak Gugun sama kawan-kawannya supaya barokah panjang umur sehat. Biar barokah panjang umur. Iya, biar ngasih duit kita 200. 200? Pulang dah. Pulang dah. Kampungnya deket sih dari situ. Di mana? Itu kebun besar juga, orang rumah besannya deket. Kebun besar lu. Kemarin aja nyasar lu, geblak lu. Dapat dari rezeki 2 juta. Dapat? Iya, setelah pulang. Oh, kita dapat lagi dikasih 2 juta. Kita? Iya. Lalu mah celamitan amat, dia pulang. Oh, dia pulang? Pulang dapat 2 juta. Dari mana? Nah, motornya ditinggal. Lu Jun. Lu Jun. Lu jasar jodar dong, Pok. Temen yang begini, Pok. Apaan jodar lu? Lah, kalau nggak jodar lu ya, kalau misal kata lu nikah, bilang-bilang dong sama temen. Atau ngapain gua mau bilang sama lu, bapak gua bukan, mak gua bukan. Temen wajar dibilangin, bener nggak, Bang? Lah iya, kalau misal kata nikah disaksiin sama orang rame-rame, bener nggak, Pok? Iya, tuh. Ayo. Pak Raja. Baru ketemu. Atuh iya. Baru ketemu iya. Itu dong saudara padahal mah dong. Udah lama nggak ketemu. Iya. Lain mah kolot, lain bapak kolot. Bagaimana saudara lu PA beda sama beda bapak. Makasih Pak Raja. Ucapin. Biar sehat, banyak rezeki, biar panjang sehat, umur. Biar panjang umur. Biar barokah. Biar barokah. Biar sehat terus. Terus. Ya, kantongin dulu lah, terhilang lagi. Berapa itu? Udah, lu mah jangan. Ya anak kecil nggak boleh megang duit. Anak apa? Kecil. Anak kecil. Kembali Jun. Jodar yang namanya temen diundang kawin. Lu nikah, disaksiin sama temen morong banyak. Lo temen kagak diundang-undang lu nikah. Apa takut gua nggak bantuin? Lu nikah, gua bantuin Jun. Gua nggak kuat banyak nggak bawa aku, gua bantuin 2 gelas. Buset 2 gelas. Orang-orang juga 2 kardus, bego. Bukan 2 gelas. 2 kardus mah nggak ada duitnya. Kalau 2 gelas mah gua minta aja sama Pak Junet. Terus? Kadanan nikah. Nggak ngajak-ngajak temen. Orang mah kawinnya ngajak gua. Masa gua di kamar mau bertiga sama lu? Pinter udah tau dia. Iya bener juga ya. Emang kalau orang nikah disaksiin penghulu sama orang banyak. Iya. Kalau mau disaksiin sama orang banyak termasuknya kurang sah. Kurang sah. Kalau kawin emang lu doang berdua. Kalau kawin berdua doang. Lah gua juga mau Jun. Lu mau? Lah iya. Mati sama gua lu. Ampun. Udah begitu Dok. Waduh emang gua udah lama gak ketemu dia. Iya. Bininya pinter karaoke Dok. Waduh. Kayak orang mau menyanyi. Atau mau jadi biduan apa dia? Oh, barang gua samper ke sono dia nggak ada. Oh. Ada bininya lagi nyanyi aja. Nyanyi terus sambil ngegendong anaknya yang sapian. Iya. Nyanyi terus. Pengen jadi biduan kali Dok. Iya. Kan gua tahu Dok, bini dia mah swing. Apaan lu bini gua, lu bibirnya swing lu? Ini yang satu kesini bibir, yang satu kesini rebah. Lah coba orang begitu nyanyi, Dok. Lagunya Dok yang lagi sekarang lagi viral. Waduh. Ya viral. Lagu apa? Itu yang lagu gara-gara sebotol minuman aku jalan sempoyongan. Gara-gara sebool bool. Lagi enak joget kebool-bool. Lagunya lagu itu, Dok. Waduh, benar. Gua dengerin aja. Iya. Orang bini dia mah uing. Kata dia. Gara-gara sekontol minum. Op. Lu baru awal aja udah begitu lu. Mati diterusin sama gua lu. Apaan dari awal enak gara-gara sebotol kenapa berubah jadi ke situ-situ lu? Lah kan gua mengandain bini dulu, Jun. Tadi lu nyanyi bener pertama. Itu bagi orang yang normal bibirnya. Kalau bini gua, bibir bini lu nggak normal. Ngejebrik, yang satu ngejungat, yang satu rebah. Buset, dikira rambut anak pang ngejebrik. Jadi mbiknya nggak normal. Kalau yang normal tadi kayak biduan bener. Gara-gara sebotol minuman aku jalan sempoyongan. Tuh. PA udah, gua mengandain. Lah bini lu mah orang nggak normal. Bibirnya ngejebrik uing. Gara-gara sebotol. Buset, ke situ-situ. Terus tarikan rapnya, Dok. Apa sih enaknya kalau nggak ada kontol? Botol, bego. Emang lu suka ngelayap, Jun? Botol. Emang bininya PA. Nggak ngurus masa bininya orang bibir begitu nyanyi. Iya, gue tanya, kok udah jangan nyanyi. Iya bang, saya lagi karaoke. Nyanyinya sebotol, kata dia. Bisa. Bener kok sebotol, sekontol. Salah kata dia. Udah PA bau mulut lu. Gua tanya, Pok, kawin sama Arjun udah lama, udah 20 tahun. Pok anak berapa? 2. Yang satu lulus kelas 6. Yang satu sampian umur setahun setengah baru bisa ngentot. Baru bisa apa? Bisa ngentot. Woi. Udah, si Dodo mah maunya dia mah. Apaan ngomong apa bini gua? Anak lo yang satu bener kan lulus kelas 6? Bener lulus kelas 6. Lah iya, yang satu umur setahun setengah. Iya. Yang masih sapian baru bisa ngesot. Baru bisa ngesot, kenapa lu tarik ke situ-situ? Itu bini lu yang ngomong PA. Mati emang gua. Bini lu. Lu marah mulu sih. Bini lu yang ngomong, "Bang, baru bisa ngentot." Oh. Iya bisa ngesot, kalau kata dia mah ngesot. Udah PA. No. Ya, orang geblok. Samperin, geblok ya apa kalau kasih duit mah? Ini saya juga. Orang badai Ahmad ini. Kecil itu mah PA. Kecil apa orang kayak botol galon. Apaan lu? Enggak. Tuh buat dia itu. Kasihan gua. Bininya kemana habis ketelak sendok. Empat apa? No. Oh, Bang Menyon. Apa? Menyon. Ngeloncong mukanya bener kata Menyon lu. Namanya. Orangnya mah ganteng kayak Sanjay Burut. Sanjay Burut. Itu orang India. Sanjay Pratap Tuh. Udah lumayan, begini juga. Aduh. Ucapin buat Bang Iqbal, buat si Iqbal, YouTuber, buat Bang Menyon. Bang Menyon yang punya kawasan di sini mah. Iya. Dekat rumahnya tuh. Udah jangan ngomongin bini gua. Ya udah mau ngapain bini lu kayak begitu uing diomong-omongin. Aduh begitu juga bini gua udah. Kemarin menang lomba bego. Lomba apa bini lu? Lomba niup. Ayo, Dok. Lah jangan loncong lu. Bininya lomba niup. Niup apa? Niup bol. Ayo. Atau masa niup begituan atau begituan ditiup kan ngempos begitu tuh miring. Udah. Ini hari lu datang ke rumah gua. Ya. Tujuan lu. Bentangin. Ini begini, Plek. Ya. Tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Gara-gara sokong. Mati sama gua. Ini lu nggak semain dah. Gua semalam dapat kabar. Ya. Habis dikobel. Buset, diocok sekalian. Apa yang sekarang? Di bel. Iya, di bel. Itu. Sama kawan kita. Terus? Si Gaper. Nah, terus? Ini begini. Maksud lu? Kita sebenarnya disuruh ke rumah si Gaper. Disuruh ke rumah si Gaper? Nah, memang gua lagi tunggu, Jun. Gua juga udah lama pengen ketemu si Gaper. Cuman gua nggak bisa ikut. Emang kenapa lu? Lu aja ke rumah si Gaper dah. Lah, lu tujuannya mau kemana? Gua cuman ngebilangin lu. Iya. Lu disuruh ke rumah si Gaper, aturan sama gua, cuman gua nggak bisa. Oh, jadi lu cuma nyampein gua doang nih. Bini gua hamil. Oh, bini lu? Iya, sekarang udah pembukaan. Waduh, jadi anak yang ketiga nih? Iya. Oh, udah dah. Nih, sekarang begini aja, Don. Kalau Ya. maksud gua, mertua lu kan ada. Iya. Hah? Iya. Saudara-saudaranya kan ada. Iya. Bilangin aja bel lagi, lu nganterin gua dulu ke rumah Ahmad Gaper sebab gua jalannya rada keder. Goblok lu. Ye. Bego. Lah orang Gitu keder aja sih nggak bego. tahu. Udah lama sebab gua. Ya udah gua anterin dulu dah. Nah, begitu lu bel dulu ntar bini lu di belakang ya. Ya udah. Ya. Ayo jalan. Ayo dah. Angkat lu. Baik, ya. Anter. Iring Mat Arjun berangkat ke Mat Gaper. Tengok keadaan Mat Gaper gimana kabarnya. Berangkat. Jangan pada mesem lu. Waduh, pakin satu persatu sampai ke terminal. Ojek lagi. Belum kenal gua. Kecipir buah durian. Beli lilin ke Kotape. Ngobor bangkong pakai mukena. Hadirin sekalian, terkenal si Gaper. Masang pakong nggak kena-kena. Masang mah pas yang keluar tesen lagi. Kabluk, buandel, alot, kedot, nggak pernah main dongdot. Paling bekendok. Iya, Pak. Yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Waduh. Sakti. Sakti. Gimana bisa ngilangnya? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Nggak ada tandingannya gua. Ih, jago. Jago. Paling gua kalahnya sama bini. Jago kalau sama bini. Iya. Kalah bagaimana? Kalahnya? Iya. Yang udah gak udah gua. Nah. Pulang main dari Ranca Kebo. Waduh, jauh. Jauh orang perjalanan 1,5 jam. Jauh. Jauh. Iya. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh matahari mencorot baru sampai. Jauh. Jauh. Iya. Belebat aja bini gua ke dapur. Oh, menyeduh kopi. Bukan. Apa? Kepala gua digedik sama kakek enceng. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancar. Gua nggak nangis, jago. Jagoan nah. Batu aja gua telan. Oh, batu kolar. Bukan. Habis apa? Batu es. Batu gua ketelak makan batu kolar. Batu es juga telan bisa kepel. Kagak, gua kunyah dulu, habis gua kunyah gua memeh, baru dia ditelan. Cuma gua kesurupan dong. Jagoan kesurupan. Kesurupan mah nggak jagoan ke siapa? Kesurupan apa emang? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol di dangkek sambil nete. Kerjaan tukang kere itu pulang manja. Makanya giginya bikin ludes aja itu. Pas kebesokannya bini gua yang kasurupan. Waduh, gantian. Gua juga aneh kasurupan bisa gantian. Surupan apa itu? Pengen makan lontong sama ketimun, dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya? Si entong ngelamun melengkung sambil nyender. Iya. Tanpa daksa udah. Berapa menit kemudian, Dok? Iya. Bini gua nangis kegelintingan. Kenapa emang? Pengen HP Android. Beliin mah bini mah. Gua terpaksa gua beliin. Iya. HP Android yang HP keluaran sekarang. Iya benar. Yang di toel menyala, kalau dibuka gambarnya hutan rimba. Lu udah tahu mereknya? Merek apa? Merek Nokisu. Terpaksa dong gue berangkat ke toko, gue beliin tuh HP yang masih dibungkus kardus. Masih baru ya? Baru, orang bini baru. Sampai di rumah baterainya lobet. Wah, kena ngecas lagi nih. Kena ngecas. Begitu gua cas, lubang casannya goblak. Wah, mesti diganti tuh. Nggak masuk-masuk. Iya. Pas kebetulan malam itu gua pulang main dari pasar Curug. Iya. Langsung aja gua ganti sama colokan gua. Pas. Bini gua nggak nangis. Coba sama colokan tukang keromong nih. Nggak sanggup kayak pukulan gua. Kata bini gua ini mah colokannya pas. Girang dia. Anak pasar. Anak pasar. Punya kawan dua. Satu Mat Arjun, kedua Mat Ceplek. Yang gua nggak habis pikir, Dok. Iya. Ini si Arjun. Kemarin dia telepon sama gua, kabarnya dia ada berita buruk dalam keluarga. Berarti dia nggak mau gabung lagi sama gua. Bukan begitu? Bisa begitu. Ya. Yang dikenal anak pasar dari Cikande nggak ada duanya gua, Dok. Benar. Iya. Ah, baik. Belum tunggu kawan sampai. Gerakin badan apa jadi. Ngikutin loyo. Jalan kayak mau ngambil beras sembako lu. Apaan lu? Udah sampai. Mana? Ini tempat. Terus mau bagaimana nih? Ini begini, Jun. Iya. Kawan tinggal kawan. Oh, kawan tinggal kawan. Nah, iya, kalau yang namanya ustadz, kiai, ulama semuanya kuluk salam alus datang ke rumah teman. Kalau kita? Lah kita mah jawara kepelan. Coba uji pendapatnya. Kita uji pendapatnya. Bos Kohar ucapin terima kasih. Ya. Lanjut, gimana ini? Pukul, keluar. Oh, Coba. Kalau keluar gua pukul. Pintunya. Orangnya PA. Kalau pintunya lu pukul, tangan lu yang bengkak. Sana lu. Lu nungguin. Yang kemana-mana lu? Mau kemana lenong gua belum diupain. Oh iya. Ler. Keluar lu. Iya. Tunggu. Emang kenapa nunggu? Gua mau lompat dari jendela. Keluar dah. Siapa lu? Kawan. Siapa? Arjun. Siapa gua tempo? Tempo dah. Jembatan 2. Kemari. Lalu lari. Lari lah. Cabutin golok bukannya sundul. Emang gua Messi. Udah mikir. Gua mikir. Urusan gua. Tapi lu gede amat. Ini dari Tibet. Mongolia. Iya. Ini Mas Putih. Iya, sekarang gua udah pindah. Dari Tibet, dari Mongolia ke TIP. Nyampur sama tai bebek. Bang. Pun dia tahu. Iya, Bang. Bini lu masih dagang uduk. Ai. Ini kan bini gua dagang uduk. Hah? Dia tahu bini gua dagang uduk. Tahu kan itu dia. Lah iya, sambalnya pedas. Ayo, Bang, bener. Thank Makan jengkol lah kali. Ngapain kabur lo? Kata lu sundul lo. Sundul lo kalau nggak pala lu pecah lu. Udah kita hormat aja lah. Hormat. Iya. Begitu aja lu takut. Selama ini sakitku pendam, panas membara di sekujur badan. Terlalu mahal. Apanya yang mahal? Emang udah pasaran segitu nanya. Atau lu si nyanyi lama bener kayak kori nih anak. Bang. Saya bang. Iya. Saya baru gaceng. Woi, PA, datang. Emang mau ngomong apa? Gaceng. Yang ngomong gaceng kan lu. Tadi lu ngomong begitu. Emang gua ngomong begitu? Iya. Ngomong gaceng? Iya. Coba andain. Gaceng dia. Gacengnya nongoknya ke bawah, Dok. Duh, Gusti. Duh, engkang. Dari mana baru gaceng? Tok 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 tok. Gila, gua pengen ikut-ikutan. Ini begini, Bang. Hampura. Lu si ceplek kan? Ceplek, Bang. Ceplek. Iya. Kayaknya muka lu bikin biasa aja, Plek. Ayo. Iya. John. Saya. Mau petek. Ada. Iya. Habis 2 piring gua petek tadi. Kira-kira John jalan pelan-pelan. Emang gua tunggul kelapa. Kata gua sampah lu berdua. Sampah. Emang apaan? Ini begini, Bang. Datangnya saya ke tempat abang. Tapi lu jangan mewek, Plek. Bukannya saya nangis sedih. Kenapa? Karena saya nangis karena saya nggak punya duit, bukan. Ya kenapa? Bukannya saya nangis mengadu hal begini-begini sama abang. Ya kenapa? Tapi saya diinjak. Si ceplek meweknya jelek amat. Kaki diinjak. Lah kan kaki ada mata kakinya. Arjun. Ceplek. Iya, Bang. Ini malam apa? Malam Minggu. Malam Minggu? Kemarin kenapa lo gua rep-rep kagak datang? Buset, direp-rep. Arep. Yang ditunggu apa namanya? Arab-Arab. Maaf, Bang. Iya. Kemarin memang saya lagi di Arab-Arab atau ditunggu-tunggu, Bang. Betul. Urusan banyak keluarga, Bang, repot. Oh, urusan keluarga. Iya. Masalahnya cuma sepele, Bang, keluarga saya. Ya, kenapa tuh? Hah? Masalahnya mau ngambil beras BLT, kakaknya mati. Oh, kakaknya mati? Iya. Jadi nggak dapet. Lu bisa, John, ngidupin kakak si Kepler? Coba. Bilang sama PRW, PRT. Woi, PA. Kakak gua mati, tolong dihidupin. Kakak lu yang mana dulu? Yang mati kakak lu yang mana? Kakak lu yang mana? Iya, bisa nggak PRT sama PRW RW lu? Iya, yang di kertas. Kakak gua mati. Iya, yang di kertas. Yang udah di kuburan. Bego. Ini begini, Bang. Saya datang ke tempat abang ngajak Arjun. Coba. Tujuan sih saya mau ngajak abang juga. Iya. Udah lama kita pengen ketemu Bang Kilap. Nah, sebenarnya gua mau bentangin tentang itu. Coba, lu mau ngomong apa, Jun? Iya, coba. Gua kan kemarin lu ngebel ke gua. Ya, gua ngebel. Buat ngajak berunding. Oh. Nih si Ceple udah gua anterin ke lu. Ya, betul. Kalau gua nggak bisa ikut ke rumah Bang Kilap. Iya. Lu salamin aja gua antar ke Bang Kilap. Oh, emang urusan keluarga belum beres? Belum beres. Sampai sekarang. Bini gua kan udah lagi pembukaan. Pembukaan berapa? Pembukaan yang ke-100. Aduh, pembukaan 100. Atau pembukaan 100 wah perut bini lu meledak. Atau 100 mah bukannya orok yang keluar. Anak tikus. Kebo. Oh, jadi lu sibuk. Bini lu mau lahir. Jadi begini. Iya. Gua juga nggak bisa ngelarang, Plek, yang namanya makawan. Cuma gua juga nggak bisa ngongkosin. Ya, nggak apa-apa itu mah. Jadi gua ini berangkat duluan. Ya. Ntar lu salamin aja ke Bang Kilap ya. Iya. Gua berangkat dah. Iya. Salam sama bini lu. Gua nggak bisa datang. Duluan ya. Salam Atin. Waalaikumsalam. Ya. Waduh, si Arjun si bininya pembukaan 100, kebok yang keluar. Ini begini, Bang. Ya. Jangan lama dah. Ya. Saya udah kangen bener sama Bang Kilap. Nah, kita bisa aja cari uang. Betul. Di jalan. Nah, tanpa melalui Bang Kilap. Nah, bukan begitu. Betul. Sebab kita dari bodoh, pintar, Bang Kilap yang ngedidik. Dia ngedidik kita sehingga kita pintar. Kita runding damai. Nah, bagaimana caranya? Itu. Kita ngeluh di depan dia. Itu, Bang. Ah. Masalahnya kalau kita berbuat tanpa sewenang dia, pengetahuan dia apa? Selempangnya kita ketangkep. Hah? Apa kata dia? Nah, jangan lama dah, Bang. Ayo. Ayo, kita berangkat ke Ayo. Saya jalan, Bang. Ayo, gua nyusul dari belakang. Liatin gua loh. Gua telan dari kaki. Waduh, nyungsang bisa. Si Kilap, jago, anak Bogor. Waduh, jagoan. Iya benar, anak Bogor. Siapa yang nerap rumah gua nih? Iya. Masa jagoan rumahnya atep? Waduh, gua tendangin nih rumahnya. Dia kira gua bebek memeri kali ini. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Waduh, erong Sulawesi aja, mandar. Bini mampus. Ya. Mertua modar. Mertua mati. Mati. Yang siapa namanya? Nenek Pecek. Ih, tukang opak dia bukan? Tukang opak juga kaya. Oh. Bandanya di wetan sebau. Sebau. Di kulon sebau. Sebau. Di tengah-tengah. Ambreng, ambreng. Aduh. Mati. Matinya sakit apa itu? Gara-gara ngegoreng tempe. Kok ngegoreng tempe aja pakai mati? Orang dulu mah jorok, nggak tahu pakai baju. Iya, iya. Pakai kutang doang yang talinya gede. Oh iya, iya benar. Nenek-nenek iya. Begitu ngegoreng nunduk rupanya. Iya, iya. Kancing kutangnya yang atas putus. Waduh. Tetenya kecebur di penggorengan. Mateng apa? Apa kayak jantung pisang. Itu bini? Hah? Bini? Bini gua mati. Iya sakit apa lagi? Yang namanya siapa itu bini? Si Salma. Aduh. Orang jomblo iya. Iya. Dulu mah tinggal di Usip. Kawin sama tukang eretan udah bunting 2 bulan baru dikawin sama gua. Habis nggak apa-apa itu anak. Nggak tahu, cemong sebelah kali. Matinya sakit apa itu? Bini gua gara-gara ngambil BLT. Bantuan langsung tunai. Waduh. Antri. Oh iya iya. Kegencet mati bini gua. Kenapa? Kegencet apa ya? Nggak tahu, tetenya meletus. Mati. Iya, mana cakep lagi dok. Iya iya. Ngan kakinya pedok. Ya. Bini kakinya pedok di omongin. Gua kalau mau tidur sama bini gua ya kena kakinya pedok. Iya iya. Kena apsuan kurang. Iya iya. Terus? Gua minum dah topi miring. Waduh. Orang kalau udah mabok apa gak dikacar? Iya iya emang. Kata udah gua udah lepit aja dikacar. Tukang keromong begitu nih. Tukang keromong lagi bangsa sia dangkalan. Itu punya anak sama dia? Punya satu. Oh, perempuan laki? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh, senang itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Ih, negara kincir angin di mana? Lu mana tahu ke kebun besar aja keder lu. Iya. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 ya? Enggak, dagang es. Yeah. Kang cincau kali. Cakep anak gua. Oh iya. Ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya si Vanessa. Waduh. Vanessa artis tuh. Oh, anak gua ini mah. Iya, iya. Ya kemarin ada yang lancong anak gua bawa sepeda yang lancong. Gue injak-injak sepedanya. Berani amat itu orang. Anak jagoan lancong bawa sepeda renjak. Iya, orang mana itu? Nggak tahu, katanya anak curug tukang bakul. Waduh. Nong Vanessa. Waduh. Waduh, benar. Waduh, Vanessa. Waduh. Nong Vanessa. Iya, Mbak. Anak rada idiot ini. Kenapa begitu? Waktu emaknya bunting 6 bulan gua di penjara. Emang kalau ada di rumah gua tuain. Nggak idiot kali ini anak. Aduh, benar. Ngapain di dalam lo? Enang, Mbak. Enang mau masak, Mbak. Udah masak, udah? Belum. Emang? Berasnya habis, Bapak. Ay. Jadi nggak punya beras? Nggak ada. Beli ngutang di warung, kalau nggak dikasih bilangin Bapak. Ntar warungnya gue bukain. Utang kita udah banyak. Bilangin Bapak kilap nyuruh. Udah gua rubuh-rubuhin tuh warung. Bapak. Bapak. Tuh anak kalau idiot kan begitu. Nggak cukup sekali. Iya. Padahal udah gua bawa ke puskesmas. Ayo puskesmas. Iya, katanya udah stadium 4 ini. Bapak. Hah? Emang Nong dibikinnya dari apaan sih, Pak? Waduh, mendalam juga ini. Masa iya anak ditanya dibikinnya dari apa? Dari apa? Lu dibikinnya dari kangkung. Oh, dari kangkung? Iya, habis emaknya bekangkang, bapaknya melengkung. Emaknya pendek kali. Emaknya pendek kalau nggak melengkung. Wih, renjada. Masa iya anak dibikinnya dari apa? Kalau bukan dari kangkung mah nggak jadi, Nong. Malu pendek buat tinggi bagaimana? Atau jumbat jamet gua rendah. Oh begitu, Pak? Iya. Lu jangan aja ke situ nih anak. Urusan 17 tahun ke atas itu mah. Pak. Besok mau bikinin kamar, Pak. Lah ini emang rumah gubuk begini loh. Bapak suka salah megang melulu. Ini anak mendetil amat. Kenapa? Gua mau balik tangan gua kedebuk aja, lembek. Oh. Kata gua mau emeng. Lembek. Nggak tahu mah kilometer dia kecampur. Emang lembek? Lembek. Perasaan keras sih. Iya, mana barang gua cium tangan gua bau sambuk rendem. Pak. Emang Nong udah dewasa, Pak? Dewasa. Kalau dewasa ciri-cirinya apa, Pak? Ciri-cirinya ya itulah. Apa? Ada rasa di elu. Rasa di Nong. Ah. Ada bulu-bulu begitu, Pak? Nah, itu namanya dewasa. Tapi Nong belum ada bulunya, Pak. Yang benar. Apa kata dia? Dia bilang apa? Yang belum ada bulunya anak gua. Gua udah jempak begitu. Itu kalau udah balik begitu, Pak? Oh iya. Itu yang katanya si Bewok muntah darah di situ. Kagak dia apa-apain. Udah jangan nanya ke situ, rencana anak. Ya kan, Nong di sekolahan ditanya begitu. Oh, jadi di sekolah. Lu minggu Senin masuk sekolah. Minggu Senin? Ya. Minggu mah libur, Pak. Iya, yang tolol siapa itu? Dekat romong nih. Pak. Hah? Tapi Nong belum bayaran, Pak. Belum bayaran? Anak, lah, belum bayaran loh. Belum, Bapak. Anak jagoan mah nggak bayaran. Loh, jangan baru buru-buruin sekolahannya. Anak lurah aja bayaran. Emang? Iya. Emang bayaran? Bayar anak lurah. Lo hari apa masuknya? Besok Senin. Guru lu laki perempuan? Perempuan, Pak. Bilangin, Bu. Hah? Besok bulan 3 dibayar sama bapak saya. Tenang, Neng. Januari, Februari, Maret. Iya, bulan 3. Lah bener itu bulan Maret, bulan 3 mah. Januari, Februari, Maret. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Lah. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Dundung mau punduk juga. Dari mana gua mau bayar kerja kagak gajian belum? Pak. Kalau begitu, Nong kerja aja, Pak ya. Kerja? Nah. Boleh. Di mana pabrik karung? Nong udah ajak temen Nong, Bang. Oh, ada temen lo? Ngajak kerja? Gimana, Nong? Jadi biduan, Mbak. Nah, benar itu. Biduan. Jadi biduan? Benar, ya. Benar. Kalau biduan memang banyak duitnya. Kalau disawerkan tuh, waduh banyak duitnya. Waduh, jangan. Nah, lah emang kenapa? Nggak demen gua punya anak jadi biduan. Emang? Apaan duit aki-aki udah mau mampus dia ambil. Jangan. Jangan jadi biduan. Tuh, baru bilang jadi biduan disawer. Jangan. Emang kenapa? Biduan mah anggap aja perampok secara halus. Apaan duit aki-aki udah, aduh, tetangga gua bebeknya 600 habis. Lah, gara-gara demen biduan. Buat nyawer? Asal mau nyawer jual 200. Asal mau nyawer jual 200, tinggal 200 ketahuan sama bininya. Berantem pagarnya pada jemblang. Itu gara-gara biduan. Jangan-jangan mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok nih jadi dongdot. Kalau biduan sama dongdot lain, Mak. Lah lain, kalau biduan menyengsoek mulut atas. Tuh, waduh ditunjuk lagi. Kalau dongdot, Mak? Lu rasain aja. Tunjuk lagi. Apalagi lu ketemu orang Arab. Waduh. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Oh, mati kali. Kata gua mah mati. Iya. Barang gua tanya emang kenapa mata lu yang hitam nggak ada, kata dia ngeunah. Nggak tahu orang kesambil lawang. Ayo. Udah jangan. Berarti nggak boleh, Pak. Nggak boleh. Mendingan lu belajar. Belajar apa, Baba? Baba kan juara. Lu ngaji mondok. Ngaji. Nah, baru cocok tuh perempuan tuh. Di pesantren. Ya, ada pesantren kalong, ada pesantren duduk. Bedanya apa? Bedanya begini, kalau pesantren duduk itu ya bawa beras 2 liter, bawa bebek 1 laki, 1 perempuan. Buat apa itu bebek? Jadi kalau mau makan nungguin bebek nelor. Kalau bebeknya nggak nelor, udah aja nggak makan. Itu zaman dulu dong. Iya, Pak. Kalau ngaji kalong ngeja. Bagaimana? Badua di atas ban. Waduh. Badua di bawah bidu. Badua tidak penbun. Artinya? Ban dalam ditambal sama sabun. Bocor kali. Bocor kali. Udah. Anak nanyain segala. Ah. Jadi nung di pesantrenin nggak, Pak? Pesantrenin perempuan mah. Waduh. Di mana pesantren yang bagus? Oh, banyak sekarang mah. Oh, di Kalijodo tuh. Pesantren. Sungai Tahang. Pesantren. Iya, Dadap Cengin tuh. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Iya, itu tahu. Jangan dong, itu bukan pesantren. Apa? Itu tempat orang benerin busi motor. Kalau businya udah nggak hidup dibawa situ digesek baru nyala. Digesek aja tuh. Mbak, tapi kalau ngajinya begini nih, bener nggak? Apa? Likulli humazatil lumazah. Nah. Nggak mau kerja, nggak mau kuli, maunya kagak harus aja. Itu malu. Emang? Iya malu dulu. Belum mari. Iya, Pak. Belajar pukul sama bapak. Ilmu yang kuda-kuda. Iya, kebo-kebo. Belum mari. Mau diajarin apa nih anak? Lah, anak perempuan diajarin pukul. Nggak ada perempuan, nggak ada laki. Kenapa? Sama aja. Gua takut dia malam minggu datang ke Tangerang. Iya. Diganggu sama anak-anak pang. Aduh, anak apa? Pang. Aduh, anak apa? Pang. Penada jangan tinggal-tinggal kayak pelek sepeda. Oh, ada ya? Ada segala motornya, botol aqua, apa disangkut-sangkutin. Atap, mana, buset, banyak apa barerong. Jangan. Ya. Gue diterajang dia sampai kesewan. Kesewan. Yang kaget? Iya kaget. Sawan bukan sewan. Iya. Lu liatin. Iya, Pak. Liatin. Bapak mau ngajarin. Ah. Melotot kalau diajarin sama orang tua. Iya. Anak cengenges di depan orang tua. Melotot. Iya, Bapak. Bapak boleh dikatakan dikenal orang dari Sabang sampai Merauke. Anak abang? Digigit toke. Jurus yang Bapak ajarin dong. 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Ih. Gurih tuh mah. Lain uduk mah ada daun salamnya. Oh, dimakan dah tuh. Enggak, yang makan daun salam orang PA. Coba Bapak lihatin. Iya, Pak. Wah, itu modalnya udah ada tuh. Anak sialan, masa ya jurus di bawah ngentit. Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentitnya jangan dibawa. Itu membangunkan dulu Roma. Asik. Jangan dia. Nggak boleh, Pak. Nggak boleh. Coba Bapak lihat sekali lagi. Iya, Pak. Lihat. Jangan ketawa. Lagi diajarin. Sama orang tua diajarin cengengesan. Gua bukan pacar lu. Diperiksa. Anak tangan pada keriting begini. Malu sih bedongnya pakai keraras lagi kecil. Bedong anak pakai bujur, jadi perutnya nggak jembluk. No. Perempuan kalau perutnya jembluk pakai apa aja nggak pantas. No. Ilok. Emang iya. Bapak boleh megang tangan lu, no? Boleh kali. Atau Baba jadi panjak di mana senangnya? Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh. Atau mati Baba bisa melotot, no? Bisa jali. Boleh kali. Dikit aja, no? Boleh kali. Kok saya jagoan nangis? Boleh kali ya, no? Iya, sedikit, Pak. Boleh. Di sini letaknya. Ya. Duh, Bapak mah kencang-kencang. Ketek lu gua jengkol. Emang lu ngerem jengkol pakai tangan ini? Tadi Atau bau ketek-ketek jengkol rencana jengkol udah melang mesti direndam aja. Warung habis 2 mangkok jengkol. Tarik. Coba nyekere. Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang berbahaya, no? Nggak ada. Oh, nggak ada gangguan. Nggak. Tapi baba, no. Lu nggak ada, tapi baba det-detan. Boleh kali. 1, 2, 3. Ih, kenapa itu? Nggak ada bau kampret kebakar. Ilok ada kampret kebakar di sini. Mungkin ada sarangnya. Oh, gelap. Itu sebetulnya bukan sarang kampret. Apa? Sarang pahlawan dari Gua Selaro. Apa tuh? Begitu perang ditembak, ngumpet di situ. Oh, betah. Betah. Tarik. Vanessa. Iya, Pak. Lu ditinggal mati sama emak. Ah. Lama baba belum kawin. Iya, Pak. Temen baba mau pada datang kemari, baba nyemprotin ayam di belakang. Oh, iya, Pak. Bilangin kalau ada temen baba, ya. Baba di belakang. Siap, Pak. Baba masuk dulu ya, Nong. Oke, Pak. Greo. Pintunya dari, waduh, dari bilik sih. Oi! Siapa tuh? Siapa tuh? Siapa tuh? Belum tahu dia. Sendal jepit, sendal sewalau. Artinya? Matanya sipit kayak anhilau. Udah lu mah ngunggut aja begini. Siapa lo? Belum kenal? Enggak. Salam kenal. Cristiano Ronaldo. Gila, Cristiano Ronaldo kayak begini. Cristiano Ronaldo, pemain bola. Iya. Emang siapa namanya? Gue. Oh, dipakai gue. Lu orang Betawi. Iya, mah jengkel-jengkol. Atau jengkol mah tetep aja jengkol, masih jengkel. Iya, tuh udah jangan ngemeng. Siapa namanya? Kamu bertanya kepadaku. Tentu saja. Minum saja remasil. Encok pegelinu nyeri cangkeng, itulah obatnya. Iya. Jangan ketawa. Lu belum kenal siapa gua? Oh. Boleh, siapa nama? Nama gua. Vanessa. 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 Ya. Vanessa udah mati, mobilnya terbalik di tol Cipuralang. Itu mah artis. Bukan. Bapak lu ada? Oh, lu nanyain bokap gua. Oh, udah jelas ya, ilah dasar Betawi ngomong apa kayak gini. Bokap apa sih? Bokap. Iya. Ah, Nora lu bokap aja gak tahu. Iya apa? Kebok ditangkap. Kalau setahu gua mah bokap bukannya kabur ditangkap. Itu yang di dalamnya ada gula merahnya. Itu mah combro. Oh, combro. Ada bapak lu? Bokap gua. Bokap. Bokap gua lagi di dalam. Lagi ngapain? Empanin ayam. Kasih tahu, bilang ada tamu. Entar dulu. Kenapa? Kalau lu mau masuk rumah tangga gua, lu jatuhin dulu gua. Sohor bener. Sini, Plek. Kalau masalah ngejatoin giliran lu. Lawan. Bila mana udah jatuh di bawah, ntar gua dari atas tindiin. Plek, kalau lu bagus amat. Tibet. Ayo, Neng. Ketawa. Apa? Itu apa? Jangan tawa ya, Neng. Bagaimana? Jangan tawa ya, Neng. Apa kata-kata lu? Lu berdua mau masuk rumah tangga gua. Iya. Lu jatuhin dulu gua. Dasar anak Jawa. Kalau misal kata gua pengen ketemu nih, Bang Kilap, gua harus ngejatuhin anaknya dulu. Iya. Kapan waktu? Sekarang. Sekarang. Ayo. Lawan nih. Anak jagoan pantang mundur. Lawan. Lawan. Kemana anak gua itu? Vanessa! Iya, Mama. Ayo, udah nyampe di Robamban. Vanessa! Iya, Mama. Mana nggak pakai celana dalam? Nah. Habis lu diperkosa anak pang. Tungguin Bapak ya, Nong. Iya. Iya. Kata gua terbang, urat gua ting pretek megangin tambang. Buset jalannya kayak semar. Nah ini dia ini. Lo kenapa berantem? Mau ngajakin berantem gua diajak ngubang aja kayak komedi. Aku. Iya. Kamu nanya aku? Iya. Oh. Jadi gua tertawa lo. Gua kebelet. Ngapain lo kebelet? Gua bisa di kamar mandi. Ngapain dia di kamar mandi? Aku habis ngising. Ini anak bahasanya lain-lain mulu deh. Ini ngising. Segala Sunda, segala Jawa. Iya, ngising lu. Waduh, pantas lu bawa pesing. Mudeng apa ora? Hah? Mudeng apa ora? Ora mudeng. Ora. Lu ngomong apa lu? Ya wis ora urus. Orang ngomong kemana dijawabnya ora. Gua nggak ngerti. Emang ora apa? Ora enggak. Enggak. Di ora mau bukannya enggak. Lah terus makan. Ayo berantem. Serbego, lu masih mau lawan gua? Gua tangkep lu hari ini. Ayo. Lawan. Lawan, Neng. Jangan ditinggal lari lagi. Lawan. Anak jagoan. Pantang mundur. Lawan. Kenapa dia kesambet? Jangan jadi adonan. Oh si Cekrek. Berantem gue diajak ngubang mulu, gue udah masang kuda-kuda atau pala gue belenger. Temen bapak dong. Temen bapak. Weh. Bang. Waduh. Saya. Siapa lo? Oh, temen. Ber. Masuk. Ber. Iya, Bang. Berisik aja lo. Iya, saya masih ceplek. Lo ke warung ini ngutang kopi. Bilangin bapak kalau nggak dikasih ntar gue dupakin warungnya. Sekalian dong sama obat nyamuk. Mau tidur lo. Lo lama nggak datang ke rumah tangga gua. Oh iya, iya Bang. Kira-kira hasil 2 minggu lo yang gue suruh. Boro-boro hasil Bang. Ah. Zaman sekarang susah cari uang Bang. Kenapa? Tahu sendiri zaman sekarang banyak razia. Oh. Ya. Ngopi dulu dah, ngopi. Oh. Iya. Ngopi. Ya. Kan segelas doang, no? Bang, dikasih lagi Bang kalau banyak. Iya, ngopi 2 gelas, 2 gelas. Plek, lu dulu, Plek, ngopi, Plek. Gua mau serius lah, gua mau udah ngopi. Lu minum. Minum, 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 minum. Bang, ayo udah ngopi di Puani, Bang. Ini boleh anak gua ngutang. Aduh. Agak ngopi mati sama golok. Ngopi juga mati ini. Enak lu minum berdua itu sekelas. Aduh. Gua sama temen kurang bagaimana hormat. Kopi apa ini, Bang? Itu. Iya. Torabika, Torabika. Minum, minum, minum. Bang, ini bener Bang, si Vanessa cantik. Iya. Kulitnya putih bersih, bibirnya merah. Tapi ini kopi buatannya bagus gudegnya Bang, emang nggak ada sendok. Pakai telunjuk. Kemarin kebanjiran jadi sendok banyak hanyut. Ay, bening kalau misal kata si Vanessa habis megang bibir, megang pipi, tangannya bagus bersih. Kalau habis nguruk pantat. Yeah. Masa iya lah emang ke situ-situ dong. Udah apa, Plek? Minum lama. Minum, minum, minum. Pengen ngopi dari tadi juga lu. Ya Allah, ini kan cobaan anak yang soleh. Iya. Biskota. Minum, minum, minum. Temen lo tinggalin, temen lo. Enak, Bang. Ya ilang ngopi kayak ayam makan karet gitu. Ini kopi apa, Bang? Torabika. Torabika. Minum, minum. Berdua, berdua. Per. Nih. Udah mati. Hey. Mati lu nggak ngopi. Udah cepet. Enak. Udah campur ini mah campur segala campur. Ble. Kalau gua puyeng ngopi mulu dari sore. Lu mau ngopi nggak lu? Minum. Minum, ayo. Nih, lu talangin deh kalau nih. Dok, lu mau ngopi dok, gue bayarin gocap. Ayo minum, minum, minum. Minum, bagaimana? Kopi apa rasanya ini, Bang? Ayo minum. Rasa apa ini? Itu. Ya ada rasa jahe. Kopi ini rasanya rasa ketek kayaknya. Apa rasa telunjuk? Goplek. Wah. Enak kan? Enak apanya orang bukannya kopi minum kumis gua random. Aduh. Iya udah. Anak-anak, Bang, minum dong gantian ada gocap. Bening. Coba lu ngomong lapor sama gua mana? Hasil lu yang 2 minggu. Mana? Begini, Bang. Saya kan lagi di rumah. Emang saya lagi suntuk kalau anak sekarang. CP datang ke rumah saya. Dia mengeluh di depan saya. Kata lo. Per, gue nyamper lu kita nyari duit. Lah gue juga sama gak punya duit. Iya. Cuma lu jangan sama gua. Kita kan masih punya pimpinan abang. Nah saya datang terpaksa runding damai sama abang. Begitu. Lu kan tukang jalan. Ya. Tukang jalan itu selangkah keluar duit yang kita cari. Sekarang mah sulit bang cari duit. Lu nya tolol. Lah habis bagaimana? Banyak tukang lepet pada nganggur, lu diem aja. Iya, lu diapain tukang lepet? Lu bawa bakul-bakulnya. Iya. Iya. Bagaimana caranya nih ya Bang ya? Saya kan udah nggak berhasil nih. Merampok segala pun sekarang sapam udah pada megang HP. Begitu. Kita berbuat sore pagi pasti ditangkap Bang. Begini. Coba abang dah. Gua punya pendapat. Tua. Lo tahu di Cisauk ada orang kaya. Ya terus? Namanya Durasman. Iya. Dia sedang mencari isi ilmu 2 kalimat syahadat. Nih apa hubungannya sama kita? Dia kan lagi mencari ilmu 2 kalimat syahadat, Bang. Kita rampok dia. Ayo. Tapi rampoknya jangan pakai baju hitam, celana hitam. Maksud abang? Kita malih warna. Oh, jadi ngerampoknya kita malih warna. Nah, jangan pakai baju hitam, celana hitam. Kita dandan, satu jadi kiai, satu jadi ustad, satu jadi santri. Nah, ini yang saya bingung ini nih. Yang jadi kiainya siapa? Nah, gua jadi kiai. Yang jadi kiainya abang. Gua kiai gadungan, nggak apa-apa. Saya? Lo ustad. Saya ustad. Ya. Ini si Gaper. Ini merebut. Wah, merebut. Maksud gua begini, Ple. Apa nggak ada cara lain gitu cari uang dengan cara mali warna? Lo ngomong. Lo bilang sekarang ini gawat cari duit. Iya, betul. Kalau bukan kita robah penampilan, nggak mungkin kita dapat duit. Ibarat kita nangkap ikan di kali, airnya jangan sampai butek, ikannya supaya tenang. Nah, mari kita jalan. Pakai baju hitam, celana hitam nyoren golok. Dicurigain sama orang. Nah, kalau misalkan kata Bang Kilat, kita cari uang, berubah. Berarti itu orang yang mencurigai kita. Nah, disangkanya kita kiai. Nah, benar. Padahal kita kiai gadungan. Abang menjadi kiai? Iya. Kira-kira kiai apa abang yang pantas? Oh, gua kiai. Iya. Kiai Samar. Abang namanya Kiai Samar? Iya. Dari mana bang kira-kira tuh abang ngambil nama? Nah, karena kiainya itu dikatakan samar-samar. Oh, benar juga ya. Jadi Kiai Samar. Kiai Samar. Nih, kalau saya kan Ustadz nih. Ustadz Samir. Saya Ustadz Samir. Nah, jadi sepatu itu kalau nggak disemir nggak bagus. Nggak bagus, benar juga. Saya jadi apa bang? Lu merebut. Tukang ngebenerin kolam, nyuciin, buangin eceng gondok. Ini parah. Nong Vanessa, kira-kira apa gue jadi merebut? Coba baju baba yang tadi baba udah sediain. Ini bawa kemana? Cari kostum buat jalannya doang ini yang namanya Ustadz. Loh, kalau Abang Haji Jailani, iya. Kan dia kemarin katanya udah pergi ke sono. Bener. Mungkin ada baju lebihnya. Kali ada baju sisa-sisanya kali. Nah. Gamis-gamisnya. Iya. Nah, harapan mah itu juga bang. Kira-kira lo kalau jadi santri bisa. Terus saya lagi mikirin baca. Bismillah aja nggak lempeng baca. Orang-orang, Pak. Ayo. Ini baju kayak kodok. Ini kita nyari kemana ini baju? Iya, abang udah dapet bener itu kostumnya. Ayo, bener kayak kiai itu ada kanjutnya sih itu. Kita bingung. Udah, nih, ayo. Udah lu nyari duluan dah, gua belakangan. Kalau gitu saya nyari pakaian lu dah. Ya, nyari. Saya mampir ke Bang Haji Jailani. Barangkali ada gamisnya. Gua jalan duluan, Bang. Ntar kalau Haji Jailani masih ada, ya. Bagi gua. Ya udah. Ya. Ya, jalan ya. Lu mau coba gua dandannya bagaimana ini? Oh, tarik ini, takut gua keserimpet. Ih, nyari duit apa segini-gininya. Lu kalau nggak mali warna sekarang mah ditangkap. Ya bener juga sih ke situnya mah. Atau kira-kira aja, Bang, saya jadi merebut. Merebut juga yang penting. Siapa ini, Nong? Ya, ini makan namanya gadungan. Ya, pecinya amat, Nong. Sekerendam di mana itu songkok? Segala ada tas. Dapat plek lu. Di mana itu? Di Haji Jailani udah habis katanya gamisnya nggak ada. Iya. Lah tadi gua lewat ada yang ngejemur gamis, kebeneran gua kombe aja udah. Masih ada? Ada lo satu lagi. Yang bener lo. Iya. Coba mana? Udah masih tuh gang pojok. Ke sono ya? Ini cepat. Udah kemana kayak jalan? Waduh dulu. Ini rumahnya kaku amat saya mak begini hari. Lele qayyum. Itu apa ini, Abang? Lele qayyum. Itu baca apa itu? Selawat, torek. Oh, selawat. Lelang gayung, lelang gayung. Bagaimana, Bang? Lo pakai baju santriwati. Pakai kudungan. Jadi semua ketara. Iya, Pak. Kalau nanamu, wah bener dia ada santriwatinya. Lela walayul qayyum. Solu alim. Lela walayul qayyum. Solu alim. Laila gede banget. Laila gede banget. Salin di mana ini Bang saya, Bang? Salin di depan. Laila gede banget. Laila gede banget. Lengteng air kayaknya ketiup angin. Itu apanya yang gede? Enggak tahu ya, kayaknya ketiup angin. Ih, masa yang wirid segede-gede banget. Laila. Hei, aduh cemplek. Anjing, aduh, ini anak mati nih. Duh, jadi Ustad, aduh ini kancing gak salah. Bloon ya, anak bloon dipiara. Lu nggak pernah ngaji pak jadi Ustad. Kancingnya tengah pakai ke bawah, atau nggak kejiret mukanya. Nah begitu, jadi tutup aurat lu. Kira-kira pantas bang ini. Ya, pantas. Ini perasaan saya kayak Pak Ampir. Iya. Iya. Laila walayul qayyum. Laila gede banget. Rokok mana kopi mana? Rokok mana kopi mana? Belum udah dianterin. Udah emang. Laila walayul qayyum. Gua sampai kaget lu, Ustaz beneran, Bre. Bener lah. Ini. Bener, Pak Kiai ini bener sih. Ya. Itu mata lu yang hitamnya kagak ada, Bre. Buruan. Aduh, sekarang ada gebeknya lagi. Lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung, gayung gayung dilelang. Siapa yang ngejual lelang gayung? Laila walail qayyum. Laila walail qayyum. Laila walail qayyum. Sallallahu alaihi wasallam. Laila walail qayyum. Qayyum. Iya, Laila gede banget. Laila gede banget. Neng teng air kayaknya ketiup angin. Jadi kelihatan sama gua Laila gede banget. Itu pas itu mah namanya kelihatan. Ya. Ini setelah kita udah pakaian kostum begini nih, bagaimana Pak Kiai? Kita kan nggak bisa ngaji, nggak bisa apa tuh. Kita akal kita banyakin. Ini akal mulu yang kita banyak. Nah, setelah akal kita banyakin, baru kita keluarin apa yang kita maksud. Ini ada pengetesan nggak nih? Ada dong. Ini saya mau bahasanya kasar lagi. Sebab assalamualaikum juara sama assalamualaikum santri lain. Itu Bang maksudnya. Ayo. Jadi saya dulu nih. Ya. Dites. Mari. Coba assalamualaikum santri bagaimana? Kalau juara begini. Assalamualaikum. Ya. Nah. Kalau santri assalamualaikum. Ayo. Laila walail qayyum. Laila walail qayyum. Laila walail qayyum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya assalamualaikumnya kayak orang. Lah katanya suruh Pak Kiai suruh ada perbedaan. Tapi jangan terlalu lemas. Jadi itu kelemesan. Kelemesan. Kurang. Kurang. Aduh. Jadi jangan terlalu lemes. Coba. Satu kali lagi. Dicoba lagi. Iya. Laila gede banget. Laila gede banget. Laila gede banget. Laila gede banget. Laila gede. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten Pak Kiai. Oh iya iya. Dari mana ya, Dek? Saya dari Cisauk. Oh. Saya pengen ketemu guru besar yang bernama Kiai Samar yang di bagian daerah Bogor proyek ilmu. Oh. Apa benar ini rumah Pak Kiai Samar? Betul, Dek. Hampura. Cium tangan. Cium tangan bolak-balik cium tangan. Emang habis garuk pantat. Berarti lulus. Itu kayak orang Mesir dia itu. Woi, ayo gantian, gantian. Gua udah lulus. Ayo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi Pak Kiai. Dari mana ya? Dari Kalijodo. Oh. Dari mana, Dek? Dari Bogor saya Pak Kiai. Oh, dari Bogor. Iya. Ada yang dicari? Saya mau cari Pak Kiai Samar. Oh, saya sendiri, Dek. Pak Kiai sendiri? Iya. Atur nuhun kaula. Iya, iya, iya. Berarti lulus semua. Pak Kiai. Ustadz. Kalau misal kata saya udah lulus Pak Kiai, saya kan Ustadz Samir. Ya. Ini merbot mainan. Ya. Nah ini santriwati. Santriwati. Tukang nyuci piring di Kobong. Tukang nyuci piring. Mana payungnya, Nuk? Oh, kita mau berangkat, Pak. Iya. Coba ambil payungnya yang ini hari kita berangkat ke Cisauk. Itu. Tujuan kita kan mau ke Cisauk. Kita ke rumah si Durasman. Nah. Yang katanya sedang mencari istri dua kali masalah. Kalau pakaian kita begini kan kita udah nggak dicurigain pakai. Woi, woi. Itu mah bukan payung kiai, itu ya payung monkey. Atau bagaimana kayak topeng monyet? Ya, ini mah. Atau kiai payung kayak begini. Hah? Kecit jasa itu payung. Ayo. Beneran. Sebelum kita berangkat ke rumah Ustadz Rasman yang ada di Saud, mari kita selawatan. Eling-eling dulur kabeh ibadah ulah campur makan ulang ulah besing keburu kupai sabab kurang bakal mati nyawa di pundut Gusti makan kurang hati-hati anak nangis beliin roti. Bener. Semua ke anak nangis beliin roti. Bener Pak Kiai mau bener aja. Atau nggak dibeliin menangis. Nangis. Iya. Boleh saya selawatan Pak Kiai? Boleh, boleh, boleh. Pak Ustadz, mau selawatannya? Ai ai Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah. Iya. Tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Salah. Di dalam kubur makanin laksa. Atau dia gua jadi kapiasem. Udah mandi bajunya basah. Jangan ketawa lu. Jangan ketawa. Airi guru. Kamu habis makan laksa nggak minum, Bang? Enggak, iya. Ayo, berangkat. Gendeng gua guru besar. Eling-eling dulur kabeh ibadah ulah. Besing keburu kupai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya yang bernama Durasman. Setelah sekian lamanya saya mencari isi dua kalimat syahadat, yang namanya Serang, Banten, Bogor, Sukabumi sudah saya jelajah, tapi belum pernah bertemu yang namanya isi dua kalimat syahadat. Selama 6 bulan saya mengembara, ingin sekali mendapatkan isi dua kalimat syahadat. Rasa kangen rindu kepada keluarga sudah tertumpahkan ini hari juga. Baik, ini hari saya akan kembali ke rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank Nyeri-nyeri teuing. Nyeri hate ditambah atuh. Moal beunang ku diubaran. Ada kuring tulungan. Lalaki nyulali loba rasa sakiang aing. Entah lama Moal beunang nyubaran mumpung kesimpulan paegan penasaran mumpung ora gede mumpung ora kapatieun mantap masyarakat talak tilu sakali. Thank you. Hey. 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 Enggak. Kayak orang maling ayam gua di gerbang. Panjang gak ada yang semengga. Salah. Ayo terus. Sial. Tuh baru enak kayak begitu tuh. Dari tadi. Yailah, sampai pagi gua tungguin. Mati gua. Kayak kita beli kecepet. Siapa ini tukang kenang sama tukang keset ini? Sial bener ngerjain gua. Ngeliatin buah mulu. Apalagi nih tukang keromong nih. Anak mana nih anak? Semalam nggak ada, kemana lu? Sial bener. Kalau ada semalam gua kencet mati ini anak. Ini siapa ini dok? Siapa itu? Ini tukang kenang siapa ini namanya? Itu. Iya. Si Alif. Si Alif. Alif. Alif dari mana lu? Alif namanya. Namanya bukan Alif tapi namanya Yasin. Alif. Alif dari mana lu? Orang Yasin si Alif. Yasin kalau nggak ada Alif nggak jadi Yasin. Oh iya benar. Jadi Yasin dulu baru Alif. Tuh dong. Kenal nggak siapa ini? Bos Kohar yang punya PKLB. Tahu singkatan PKLB? Tahu singkatan PKLB? Bos Kohar yang punya PLKB. Yang punya PLKB. Yang punya PKLB emang orang majir. Yang punya P. Oh, PKLB. Iya. Kasih. Apaan ini? Waduh, tolak angin. Makasih Bos Kohar, tawan aja bakal. Wah, ini nih yang penyakit kan ini. Ini anak bola kadang-kadang amat. Yang PKL paling enak deh. Apa bang? Lama-lama dari mana lu? Deh. Ah? Tanjung Pasir. Makan sapu-sapu kali. Itu bang keset makan jantung. Ketelimbang kesini 4 kali nanya nggak ketemu temu. Sial. Jadi kayak topeng monyet gua. Makasih mal, aduh tuh anak katanya tuh. Monyet maboknya begitu ya. Ilok monyet mabok tuh. Kita ucapin ya banyak terima kasih buat Bang Iqmal yang badannya kecil. Tahu makan apa tuh anak pemelar begini? Dia mah namanya ada kepanjangannya. Oh ada kepanjangannya. Iqmal Dursasana. Iqmal Dursasana. Atuh itu mah buset aja buta. Lok mah. Tuh. Cici panik. Bapak RT Olil. Buat Bapak RT Olil yang punya depan. Kalau ku pikir kurang. Mati bang gol. Ya udah jadi kayak topeng. Mati dah gua. Tuh, kita ucapin banyak terima kasih dah ya. Iya. Buat TKLB, buat Betawi Cengklong juga pada kumpul semua. Alhamdulillah barokah malam ini, Dok. Iya tuh. Dari Bang Idrus yang punya PKLB. Rokoknya sempurna. Dari siapa? Bang Idrus. Dari Pesing tuh. Dari Pesing. Iya. Pesing mana lu? Bang Idrus yang punya PKLB, mana dari Pesing? Itu. Idrus. Apalagi Bos Kohar. Jangan dikasih korek, kok ngebakar lagi. Belum. Mati gua. Ceritanya ketelen norok. Atuh mati gua, Dodo. Sial kali. Ini mah rokok namanya rokok cap kentut. Sial. Ngucapin banyak terima kasih doya buat anak-anak PKLB, juga anak-anak buat Betawi Cengklong main di rumahnya Bapak apa dok yang punya pesta? Bapak Junet. Iya, di rumahnya Bapak Junet Barokah dok. Gua kayak biduan buset sampai dikalungin begini. Kita ucapin banyak terima kasih, mudah-mudahan Bapak Junet rezekinya bertambah. Amin. Iya, nanggap lenong 20 juta, besok dia datang lagi ke rumah Bos Asmat, kasih lagi 15 juta. Waduh. Besoknya datang lagi ke rumah gua, ngasih 25 juta. Waduh. Besoknya datang lagi ke rumah gua. Masih lagi. Enggak, tanah gua diukur. Tanah yang mana lu? Woi, tanah yang mana? Berisik si botak. Lu ngontrak di sebelah gua gimana? Atau kontrakan tak apa busur lah. Iya, rewel. Itu lagi wawawewe mulu. Di Bang Menyo. Ya, dicincinin sama Bang Menyon. Goceng. Siapa? Siapa? Bang Menyon. Berapa duit? Goceng. Sembarangan aja. Goceng. Torek kan. Si goceng ada di belakang. Malah tolol. Iya, kita ucapin banyak terima kasih ya Doya buat Bapak Saiful Hajat, Bapak Junaid. Kita doakan supaya barokah ya Doya, supaya sehat selalu. Amin. Ya, begitu juga istrinya siapa namanya, Ibu apa? Gua lupa lah. Iya. Ya, itu istrinya Bang Junaid, Ibu Iya. Wih, Medin Pak Junaid tuh gua. Masa istrinya cakep-cakep Bu Iya? Yang benar sama siapa gua lupa. Oh, iya. Bininya. Iya, bininya. Iya. Ya, begini Bu Iya. Otak! Siang kali lu mah. Malu gua sama orang sini mah saya Pak Junaid bininya Bu Iya. R R E R R R R E R E. Lu tadi Bu apa namanya? R R E R R E N ini. N ini. Iya. Reni. Bisa baca gua. R R E N ini. Ah. Ilok bininya Kustani. Bu Reni dok. Iya, kita ucapin banyak terima kasih dok ya. Kesampaian juga dok. Nanggap sinar terang ya dok. Ya mudah-mudahan ntar ke tahun depan lagi dia nanggap lagi dok. Iya. Tahun depan mah dia nggak ngawinin, nyunatin dia mah dok. Dia nyunatin tukang koromong. Ya. Botak. Nih dok, ngomong-ngomong juga udah kenal sama gua lu. Belum kenal. Tuh kata dia juga, "Uwe." Itu mana asal gua keluar, uwe. Muntah kenapa tuh? Ini gara-gara sebotol minuman nih. Jadi uwe melulu. Iya. Orang sini belum kenal sama gua dok ya. Belum. Nih, nama gua dok. Nama lu siapa? Nama gua. Iya. Bule. Apa yang bule? Giginya. Otak lu lewer enggak ada. Lalu geseng begitu bagaimana disebut bule? Geseng juga gua mah kalau malam, coba kalau lu lihat siang. Lihat ah? Enggak bakalan. Orang Madura aja enggak ngerti nama gua. Sial. Nih dok. Iya. Ini kemana tuh? Atau gua kapan nyampe nak ke Serpong? Atau nyawer 14.000 kalau di kembalian kata dia 6.000 atau kesononya gua ngutang tolol. Sampai ngilar sih gua tolol. Bangunin ke sial. Ya dok, kita ucapin ya Pak Hendrik makasih, terima kasih banyak. Ih lo kagak penuh segala korek. Korek tolak angin do, kita ucapin banyak terima kasih do ya. Terima kasih. Barokah do malam ini. Barokah. Alhamdulillah. Amin. Main di kampung kecil. Kampung apa namanya dok? Hah? Ya ini. Oh. Oke sekarang dulu lama. Thank you. dong. Tuh. Apaan orang lagi nongol di situ tata tutu mulu. Iya keren gua sama Pak Juned gitu. Tenang dong. Gua mah pagi-pagi udah disiapin sama Pak Juned. Oh, siapin duit. Ih, gampang duit mah. Siapin makanan. Bukan gampang. Habis apa? Mobil ambulan. Jangan gua pengiler sih. Tenang. Siapin apa? Orang sini mah baik semua dok, kita ucapin ya. Iya. Banyak terima kasih. Alhamdulillah. Dia mah ngomongnya nggak nentu lah. Bang, gua nggak ngerti dia mah ngomongnya Inggris. Gua nama gua bule di kata dia. Weh! Udah boleh belak. Nih dok. Iya. Sebenarnya mah dok, malam ini gua lagi bingung dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua lagi ikut sama ponakan gua. Lu tahu ponakan gua dok? Belum. Belum tahu. Siapa? Namanya Durasman dok. Siapa? Durasman. Durasman? Iya dok. Durasman? Iya dok. Bilang dari tadi. Ya dah, kenal dok. Enggak. Bocah. Enggak kenal ketawa enggak. Bikin gua emosi aja. Tadi juga kesini gua hampir aja ribut di jalan. Kenapa? Tuh di depan di sana macet dok. Oh biasa. Ya. Macet total. Iya biasa. Enggak maju, enggak mundur gua. Kenapa tuh? Ih, tahu gua juga bingung. Iya. Begitu macet dok, di depan gua ada tukang roti. Gua nanya sama tukang roti, "Bang, ada apa ini?" Kata dia, "Tuh ada keju, ada coklat, ada nanas." Bagaimana kagak emosi gua? Lah bener lu nanyanya tukang roti. Ya tuh bagaimana orang nanya macet ditawarin keju coklat nanas? Dia makan tukang roti, jualan roti. Iya terus? Lu nanyanya, "Bang, ada apa, Bang?" Bang, ada apa? Ya bener. Kan isinya roti, keju, coklat, nanas. Bener. Iya, untung gua enggak Lu nanyanya salah sih. Iya, bagaimana nanyanya? Nanyanya sama tukang somai. Gua begitu macet? Nanya tukang somai. Tukang somai. Iya. Ada di depan gua. Iya. Gua nanya sama tukang somai. Benar. Bang, ada apa itu? Tinggal pare doang. Pahit botak. Ih, gua kerowot mati lu. Sial kali. Yang suka ngerowot. Iya maunya. Nih, Dok. Iya nyet. Iya apa? Weh, gua malu no sama Pak Juned no, nyata tetet melulu. Iya, lupa gua. Di nama gua bule. Oh. Nih, Dok. Bule. Iya. Weh. Penyakit menular. Weh. Nih, Dok. Iya. Sebetulnya mah, Dok, Ya. udah 6 bulan. Ponakan gua si Durasman belum pulang-pulang. Katanya dia lagi mencari ilmu 2 kali syahadat. Durasman? Durasman nih. Oh. Udah 6 bulan dia nggak pulang-pulang. Durasman? Iya Durasman. Kalau gua pikir-pikir. Durasman tuh ya. Durasman nih. Walaupun mencari ilmu. Durasman. Durasman nih. Harusnya pulang dulu. Durasman tuh. Durasman nih. Lu tahu sendiri dok. Durasman. Durasman nih. Walaupun begitu. Durasman. Nih botak nih. Durasman kepalanya botak. Ini yang botak mah kepala lu. Ye, otak-otak dalam piring. Pantat botak. Tukang suling. Ya, monyet pantat botak. Pengen tahu Pak, pantat lu berbulu tolol. Eh, gua ngejembrong. Lah, kemarin beli apa? Beli silet. Ya. Macam-macam. Beli silit. Ih, beli silit. Nih yang bikin gua bingung, Dok. Durasman. Iya, Durasman. Di sini gua tinggal sama istrinya. Istri Durasman. Iya, terus sama ponakannya, Dok. Ponakan Durasman. Ponakan Durasman. Namanya si Lola. Orangnya mah cantik tuh, tapi lewernya ujubila. Lola. Si Lola. Itu kalau ngomel dok, bibir atas, bibir bawah hidup semua. Nah, itu benar itu. Benar apanya lu? Bibir bawah tuh. Maksudnya? Iya. Waduh, gua tahu porno aja si botaknya. Nih maksud gua bibir bawah ini, bibir atas ini. Kalau bibir bawah doang, bibir atas nggak ada namanya. Huing, mana huing. Huing. Nah kesononya nggak ngomong sama minuman nggak. Nggak ada, gua pengen Tuh dia dok, kalau udah ngomel, buset. Gua nggak ada ajunya dok, ngomelin tiap hari. Makanya gua bingung dok. Bingung kenapa? Nih sebenarnya mah dok, kalau gua pikir-pikir, namanya gua kerja ikut sama ponakan. Iya. Gua segala-galanya tanggung jawab. Oh. Iya. Ya lu kerja di sini. Iya kerja di sini. Itu si Lola waktu kecil mah dok, gua yang ngurusin. Si Lola? Si Lola. Iya. Waktu kecil gua yang ngurusin. Iya lu kerja. Makan. Makannya. Minum. Minumnya. Segala gua yang ngurusin. Oh, begitu dia gede. Nih, begitu dia apanya lu? Ini apanya begitu dia gede? Iya. Ya itunya. Ya begitu barang nggak pakai barang ya. Ya. Begitu dia gede, ya tahu gua juga bingung ini. Nggak pakai barang ribet. Begitu dia gede, barangnya juga ikut gede kali. Nih. Si Lola. Waktu kecil si Lola gue yang ngurusin. Iya. Nih nggak pakai barang ribet misalnya. Nih Pak, begitu dia gede, Ngumbruk. Tahu ngumbruk apa kecil? Tuh makanya dong nih. Nah, ini Bang bukan gede lagi nih. Aja bel ini. Ketelak apa? Makan kecurut kali. Barang siapa yang gede? Gua nggak mau ngomong barang. Tadi nunjuknya ke bawah. Emang punya barang? Saya punya barang nggak Bang? Itu tahu lu yang punya barang nanya sama gua. Ini makan anak komodo kali. Suaranya serak. Artis papan atas. Ini mah artis kali yang indah. Aduh, malu tolong gua tuh sama Abang Junet, tuh sama Pak Haji Jaelani melotot aja. Bang, Lenong nggak berhenti main Bang. Suara saya sampai habis gini. Ya sombong, baru juga 2 malam main. Macam-macam nggak berhenti-berhenti, lu makan apa lu? Makan kodok di belakang. Ya aduh, makanya kalau habis ngelenong lu jangan main karaokean. Tuh jadinya lu sember. Karaokean sama siapa? Ini malu apa? Ih, semalam gua nggak dengar lu di belakang. Pacar aja nggak punya. Alah, sombeng. Sombeng apa sombong, Dok? Hah? Sombeng apa sombong? Iya lu itu. Ya itu malu lah. Ini ngapain gini-giniin? Hah? Urusan gua. Nggak pantas pembantu digini-giniin. Urusan gua boleh ngasih bak mal mata duitan lagi ini. Di orang kaya mata duitan. Pembantu megang duit gatal tahu tangannya. Di orang kaya aja mata duitan. Omelin Cide, omelin. Mana Cide? Semalam ngomong Cide. Emang kurang gaji dari saya? Hah? Pakai mungutin duit orang, sini balikin ke saya. Di, kapan lu gaji gua? Apa kan yang gaji saya sama ibu? Macam-macam gua bilangin Bang Junet. Ini Lenong udah dibayar lunas sama Bang Junet, dia juga nungguin gaji. Macam-macam segala dia yang nggak gaji gua. Menghina. Menghina. Dia nggak tahu aja. Nggak tahu aja, jangan bilangin dong. Kenapa? Si bule tuh artis. Artis. Artis layar lebar. Artis layar lebar. Oh, bintang film. Bintang film. Iya, Bang. Tuh, dasar artis, Bang. Dasar artis Bang Junet Javier Bol 50.000. Layar lebar. Layar lebar. Iya. Bintang film. Belum tahu aja dia. Belum tahu jangan bilang. Film apa, Dok? Film sebutan dari gua hantu. Gua jadi apa pendekar, Dok? Itu yang di pundak. Cuma monyet, bocah. Ini pantas gua kagak tenar-tenar. Nah. Emang iya. Emang iya. Itu botak atau anggap apa nanti? Oh, botak. Ditorek sekali ada tenar. Oh, kita ucapin banyak. Apa? Dari Bapak Junet yang bagi dua. Nah, bagi dua. Enggak laku tolong, masih duit gocap sebet. Mata duitan. Ini rada PA nih. Ini mata duitan nih. Ini cakep-cakep PA. Tolol duit 50 bagi dua. Biarin Neng. Si bule emang belunjak sekarang sama gua. Emang apa? Gua gini-gini juga. Iya. Punya golok merah berkepala nangka. Mama, masih ingat aja si tolol. Apa? Itu kenapa kaca spion saya taruh di kuping? Mana? Itu. Waduh, dong menghina. Masa iya kuping gua disangka kaca spion? Lu pasang di motor lu kalau nggak hancur lu. Sial nih anak lu. Itu kan kaca spion, Mamang. Aku kaca spion malu-maluin gua aja lu. Ngomong-ngomong, ya. Saya mau kuliah. Mobil udah diberesin itu, udah dilapin, dicuci. Mobil yang mana? Ini mobil kesayangan saya, Mang. Jangan kau siksa diriku. Karena kau aku merana. Tersiksa aku. Apa? Batinku tersiksa. Masa mobil yang begini mundur nggak maju nggak? Semenjak gua kerja di sini nih mobil PA. Jenok aja merek apa pantatnya hitam begini? Ada sekali mau dicuci hilang sama rumah ngegulung. Tinggal gua kalabakan nyari bingung. Mang, ini mobil kesayangan aku, Mang. Tekin sono, nangkring nggak kodok. Kesayangan aku. Melunjak banget nih lama-lama nih. Amang tuh kena nasi putih di rumah saya. Gua tadi makan di rumah Bapak Junet, nasinya hijau. Emang gua siluman. Oh, dong, menghina. Emang kulitnya udah gosong begitu juga. Biar gosong begini juga kan ada pantunnya. Apa? Hitam-hitam kereta api. Biar hitam gua banyak yang nanti. Siapa yang antri? Aku nggak ada perawan, nggak ada janda, mana nenek-nenek gua gusur. Cuma gua mau urusannya laku aja ya dok. Saking aja ponakan kalau kenapa? Enggak, ya. Kenapa? Gua di sini aja nih. Kenapa? Ponakan gua nggak pernah ngelunjak. Apalagi Emang kerjanya nggak benar? Nggak benar gimana? Gua pakai baju, pakai celana. Kalau gua telanjang iya. Lihat dong. Apaan? Ponakan gua tuh, Pak, rapi dia mah, dasar bininya us. Emang saya kenapa? Tahu udah baju belum jadi dipakai. Ini baju zaman now. Tapi itu orang gila kali. Lihat ponakan kayak begini, bingung saya. Kenapa? Orang mau belajar ngaji kemarin ada belajar nungging, nggak bangun-bangun. Mang, bukan nungging seolah sakit perut. Sakit perut apa? Lu ono di dadap ngapain? Mang, Iya sayang. Lola jangan dimarah-marahin, Mang. Lola kan masih kecil, Mang. Apaan masih kecil udah pada pejijat begitu? Apanya? Wih, ini torek bayaran 700 muka gua penyok. Enak tuh. Enak mata lu sakit. Biarin. tolong. Emang mukanya tambah jelek begitu. Ini Apa yang pejijat? Ah, Apa pejijat? apa deh yang pejijat? Tuh si botak ada ketawa tolol. Pejijat, pejijat. Emang ngintip saya ya? Apanya? Ngintip. Apa yang diintip? Saya di kamar mandi, kok tahu saya pejijat? Tahu amat gua taunya pejijat aja. Begitu gua masuk pejijat, macam ngintip-ngintip di situ. Kasian, Mang, jangan dimarah-marahin. Dikasih tahu. Masa saya no, saya suruh ngeluarin mobil yang pantatnya hitam. Ya ikutin aja kan si Lola masih kecil. Saya bingung itu mobil nggak ada mereknya. Nah kalau si Lola nangis gimana? Ntar saya tangkolin di situ kayak cecek. Saya lagi bingung, Mang. Bingung kenapa? Suami saya belum pulang. Ya kita doakan aja mudah-mudahan si Durasman dapat yang dia cari yang namanya apa namanya ilmu dua kali syahadat. Iya, Mang, tapi udah berapa bulan ini, Mang? Hitung-hitung udah 6 bulan dia. Kan kangen saya. Boleh kangennya mah ke situnya mah, tapi kan semuanya tanggung jawab Mamang. Kalau ada apa-apa, Mamang yang tanggung jawab. Iya, Mang. Saya mah takutnya, Mang, kegoda gadis lain, janda lain. Enggak mungkin kalau dia orangnya soleha. Soleha apa soleh? Si soleh. Si soleh. Iya soleh. Orang mana nih orang? Ngapain ngelancong bini orang mati mah boleh. Anak mana itu anak? Assalamualaikum gak apa enggak. Dua kali balik juga hujannya bengek mah gua mah. Jangan galak-galak, tanya dulu siapa. Ya orang assalamualaikum masuk rumah orang ini mah cungak congok. Kayaknya kenal gue. Durasman. Atau orang assalamualaikum sial. Gara-gara sebotol minuman. Duh. Istri saya mana, Bang? Diam, jangan ngomong, gua pencet nih. Ini matanya yang begini namanya men. Mata memin bukan men. Ini Mamang kenapa? Mata memen ya? Min ya? Iya, Mang. men mulut. Yang men? Mulut. Ya. Istri saya kemana? Mana siapa? Rogaya, abang pulang. Abang pulang dari pasar bawa tulang. Mamang mau begitu sih. Saya lagi pusing sebenarnya, Mang. Itu minum obat. Iya. Nih, tadi saya barusan dikasih tolak angin. Mana nih? Ini sama koreknya sekalian. Ah, ini palsu, ini bohong. Ah, palsu. Janganlah diambil sih lah. Banyak masih. Udah hilang lah, enggak. Rogaya. Enggak. Bagaimana keadaanmu, Nong, selama abang tinggal? Alhamdulillah, Bang. Baik-baik saja, Bang. Kamu nggak khawatir kan sama abang? Khawatir lah, takut kegoda gadis lain. Ngomongnya enggak ada ya. Masa iya istri nggak khawatir sama seorang suami? Iya, Mang. Tapi kan ini yang saya khawatirin. Kenapa, Mang? Ih, dia semer. Knalpotnya rusak. Mungkin banyak begadang barangkali, Mang. Jangan suka begadang. Semalam karaokean. Itu tangan Mamang ada apanya? Ada duitnya. Jangan mata duitan hilang lah. Atau ngomong aja mau duit nol toko gua ambil. Mari deh, gua yang ambil. Oh iya, dong. Nih. Mang Bule. Saya kan baru pulang nih. Iya. Keadaan lelah dan capek. Iya. Rogaya, udah masak belum, Nong? Udah, Bang. Kalau mau makan di belakang ada. Oh, ada makanan? Ada di belakang. Ada nasi? Ada. Ada lauknya? Ada. Bener ada, Mang? Ada, Mang. Ada makanan? Ono daun kering. Makan di mana masak? Iya, Mang. Yang namanya saya udah capek dari jauh, Mang. Iya. Lapar perut pengen makan. Oh, kalau pengen makan istirahat dah. Oh. Mamang udah siapin. Oh iya. Iya. Kalau nggak ada makanan, matu salon apa gorgotin? Oh, Mang. Oke ya. Kita ke dalam yuk. Abang kangen. Iya. Jangan ngintip ya. Apa yang mau diintip? Iya, gila. Suaranya semer makan kambing, makan kodok kali. Ya. Ah, gua beres-beres dulu di belakang dulu pada rungsep nih. Pendeta Tong Samcong dari Tibet baru tiba. Pendeta masih apa? Waalaikumsalam. Iya. Benar ini. Iya benar. Benar. Iya. Iya tukang gambang, tukang jamblang. Pulang dari mana ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa ya, Pak? Dek. Iya, Pak. Numpang tanya. Oh, silakan, Pak. Apa benar ini rumah Pak Ustadz Durasman? Kalau nggak salah benar ini doang, Pak. Saya. Salawat. Waduh, turun nonta bongkok nih. Adek siapa, Dek? Oh, kalau nggak salah saya ponakannya Pak Ustadz Durasman. Ponakan dari Pak Ustadz Durasman? Betul, Pak. Pantes, Dek. Kenapa? Jelek. Wah, kalau ganteng jadi bintang film, tapi nggak si buta dari gua hantu. Nangkring doang. Itu yang di belakang adek siapa? Oh, ini ponakannya Durasman. Ponakan? Iya. Kulitnya Solo Ali. Dek, ya. Perkenalkan. Oh, siapa, Pak? Nama saya Ustadz Samir. Oh, ini Pak Ustadz Samir. Ya, dari Bogor. Tentu, ono yang dipayungin. Ah, itu kalau pengen tahu, itu guru besar saya. Oh, guru besar. Pak Kiai Samar. Oh, Pak Kiai Samar. Proyek ilmu dari Bogor, makanya dia pengen ketemu Pak Ustadz Durasman. Ini yang kayak ontak. Ini merbot mainan. Oh, merbot mainan. Ono yang bawa payung winki-winki itu santriwati. Oh iya. Kalau turunan Tibet kayaknya. Ada pengen ketemu sama Pak Kiai, nanti saya suruh masuk. Oh, tentu. Dari sini ke depan juga ke pasar kayaknya 4,5 jam jalan. Kayak parah begini sih Pak Kiai ini. Bingung gua ini. Tahu, gara-gara sebotol minuman. Campur racun. Kekelepekan. Iya, gua mah tikus got ini. Masa iya gua dicampurin racun? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak penyanyi rock gua jadinya. Aduh. Apa betul ini rumahnya Ustadz Duras? Oh, kalau nggak salah memang betul, Pak. Iya, gua kayak gawe yang wong jadinya. Kenapa ya? Oh, salah makan kali. Iya, obat cacing diminum dari sember. Mau kemana Tingki Wingki ini? Orang lagi ngobrol bolak-balik mulu. Biar ntar gua pagar jalannya. Ada Ustadz Durasman di rumah, Dek. Oh, kebetulan Pak Kiai Pak Ustadz Durasman lagi istirahat. Oh, iya. Ada siapanya ya? Oh, saya ponakannya Pak Kiai. Orang? Bukan monyet. Oh. Ah, bocah. Ketahuan orang ditanya. Nah, nggak gua tulungin. Pak Junet tahu aja nih cerita begini. Oh, jadi keponakannya? Bukan keponakan, ini keponakanmu. Iya, Pak Kiai. Yang pakai baju pada soek siapa? Bukan Muhrim. Bukan Muhrim. Udah ngambil air wudhu. Belum jodoh, jangan. Nggak boleh haram. Jadi ada Ustadz Durasman, oh, adek. Kebetulan Pak Kiai, Pak Ustadz lagi istirahat. Saya Kiai Samar. Oh, Pak Kiai Samar. Dari Bogor. Proyek ilmu. Baru ngedengar. Masa iya Pak Kiai punya proyek ilmu? Ada juga bahan bangunan pakai proyek. Kitab kuning ada. Kitab hijau ada. Munyok. Salah makan obat begini. Ntar gua setrum yang begini nih. Oh, jadi ada di rumah. Oh, kebetulan ada Pak Kiai. Oh, ini yang pakai kerudung siapa? Ini istrinya Pak Ustadz Durasman. Assalamualaikum. Oh, bukan Muhrim. Udah punya air wudhu. Gua juga. Oh, ini istrinya Durasman. Betul Pak Kiai. Kalau ini, oh, anak banyak dosa. Kelihatan dari larut wajahnya. Emang saya larutan. Dia suka ngelaga-ngelaga anak kecil main koprok. Ya. Udah jangan ya toh. Masang Solo keluar betet. Aduh nggak dibayar. Ada Ustadz Durasman di rumah? Ada Pak Kiai. Mau ketemu? Saya mau perlu katanya. Betul? Katanya. Bukan katanya lagi ini. Dia sedang mencari isi ilmu dua kalimat sahaja. Kalau nggak salah itu benar Pak Kiai. Oh, jadi butul? Bukan butul, ini menjeluk. Oh. Gua cekek mati nih. Coba tolong sampaikan. Ya, kesetrum. Enggak sih, gua tulungin. Emang ada ada pakai anak buah kiai pada PA. Ada kabel telanjang. Tolol atau kabel salon dipegang. Atau nyetrum kagak ada kekejutan sendiri. Modar los. Oh, jadi ada di rumah. Oh iya, Pak. Ah, ini siapa namanya? Iya. Orogaya. Iya. Ono siapa? Si Mara? Bukan si Mara, dia yang penyanyi gabung lagi. Oh, si Lola. Kedengaran saya ada raknya. Iya. Jadi dipanggil si Mara. Oh. Mara sekarang jalannya udah begini. Iya. Iya. Ah, Ustadz Durasmannya ada di rumah? Ada Pak Kiai. Apa perlu saya panggil? Saya mau ketemu. Oh, mau ketemu. Atuh kunaon teh ngomong cerita tadi. Oh, aing ge poho. Biasa orang Bogor mah begitu ngomong. Tungguan di ulah kemana-mana. Oh, geus aing. Pak Ustadz, Durasman, ada tamu. Oh, ada tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustadz Durasman. Saya betul. Saya Kiai Samar. Oh, Pak Kiai, Kiai besar. Oh, Pak Kiai, Kiai besar. Nggak tahu gue tamu. Pak Kiai. Damar? Iya. Betul. Oh iya. Cium tangannya bolak-balik ya. Saya tidak sangka. Iya. Kebetulan orang yang saya harap-harap ada di depan saya. Saya dengar kabar burung. Itu siapa? Oh, ini. Mari. Apa? Ini Ustadz Samir. Oh. Tukang ngajarin anak-anak main prosodan. Yang ini siapa? Yang ini merebut mainan. Oh, merebut mainan. Yang itu siapa Pak Kiai? Ini santriwati, tukang nyuci piring. Iya. Kata orang, Ustadz Durasman sedang mencari ilmu isi dua kalimat syahadat. Betul Pak Kiai. Udah disampai di mana aja, Dek? Sudah jauh Pak Kiai. Saya sudah sampai ke Serang, ke Banten, ke Sukabumi, bahkan ke Bogor pun saya sudah telusuri. Sampai ke Lampung juga udah. Orang mah datang ke sana ke Bogor. Ke Bogor. Di sana ada papa nama. Oh, Kiai Samar proyek ilmu. Aduh, Pak Kiai. Tuh sampai pemakai ilmu penemu ada. Oh, ada sama Pak Kiai. Proyek ilmu. Iya, saya percaya. Kitab kuning ada. Oh, kitab hijau ada. Kebetulan sekali, Pak Sifat Kiai. 20 ada. Oh. Oh, pantesan videonya sifat pada hilang. Iya, Pak Kiai. Saya sangat beruntung sekali di kesempatan pada hari ini, Pak Kiai. Tuh, Dek. Yang sudah saya cari selama 6 bulan ternyata sudah ada di hadapan saya. Iya. Saya terima kasih, Pak Kiai. Iya. Kemungkinan besar saya bisa mendapatkan isi dua kalimat syahadat dari saya datang. Waduh, menggerib lagi. Atau kata gua agak siang-siang tadi. Pak Kiai, pembicaraan kita akan sedikit tertunda dikarenakan waktu sholat maghrib sudah tiba. Musola di mana, Dek? Nggak usah jauh-jauh, di sini rumah saya juga lega. Musola agak sedikit jauh. Oh, mendingan di rumah saya. Ada padasannya? Oh, itu ada. Padasan zaman dulu. Lu bisa ngambil air wudhu. Bagaimana, saya belum pernah. Pala aja ceburin. Pala ceburin sama kaki ceburin. Pak Kiai, barangkali Pak Ustadz ingin. Oh, silakan. Udah siap. Iya. Eling-eling dulu kabeh. Ibadah ulah campur. Makan urang ulah-ulah. Besing keburu kupai. Itu selawat. Kalau lagi di gunung begitu selawat. Oh, seperti itu ya Pak Kiai ya. Ceburin aja palanya. Laila gede banget. Laila gede banget. Laila gede banget. Batal balik lagi. Batal Pak Ustadz. Batal. Katon pisang muda dimakan. Laila walailu qayyum. Lelang gayung, lelang gayung. Giliran merebut mainan. Oh, merebut? Waktu udah tepat, dipersilakan. Iya. Ayo. Ayo. Kiai. Iya. Saya mah nggak bisa ngambil air wudhu. Ceburin aja pala, ceburin. Nggak apa-apa. Apa? Ya, silakan. Kopi mana, rokok mana? Kopi mana, rokok mana? Lele wala lele kayu. Lele wala lele kayu. Lele wala lele kayu. Lele wala lele kayu. Ambil air wudhu ke orang disco. Pak Kiai, giliran Pak Kiai ngambil wudhu. Oh, belum batal. Oh, belum batal. Kalau Kiai mah nggak pernah batal air wudhu. Iya, saya percaya sama Pak Kiai. Tuh. Coba yang perempuannya cuma ke dalam aja, sholatnya di dalam. Sholatnya di mana, Dek? Kalau bisa di sini saja tempatnya lega. Oh, iya. Coba Mang diambil, Mang. Sajadahnya diambil. Kutu berobani, wala lipin semadani, Said Semuhidin, Abdul Qadir Jailani. Magadir. Hasan Husain, Ibnu Ali wal Fatimah, Siti Fatimah binti Rasulullah. Mudah-mudahan panjang sinar terang diterima di sisi api neraka. Kopi mana, rokok mana, kopi mana? Lagi salawat kopi. Kalau itu begitu, lah besok mau berhenti dari banyak. Gimana deh? Di sini Pak Kiai, saya amparin dulu primadaninya. Berubah nih, walali bisa madani. Allah, Abdul Qadir Jailani. Allah, ntar dulu, ribet. Ampunilah dosa-dosa. Hasan Husain, Ibnu Ali wal Fatimah. Pak Kiai, ya, kita sudah mulai sholat. Kalau bisa Pak Kiai jadi imam. Biar lebih abdol Pak Kiai. Apa salahnya kalau jadi imam? Begini deh. Iya. Adek aja nanti dilihat sama Pak Kiai. Oh. Karena ibarat belajar adek dalam pelajaran. Betul. Yang namanya sholat itu rukunya banyak, tumaninanya juga ada. Oh, jadi Pak Kiai pengen tahu tumaninanya orang sholat. Kalau tumak di mana adanya? Tumak itu adanya di itu, di sini. Dalam kain. Itu yang nggak dicuci-cuci namanya. Oh, jadi saya harus jadi imam Pak Kiai. Iya. Jadi imam ya. Nanti kalau salah dikasih tahu sama Pak Kiai. Saya terima kasih Pak Kiai. Ini pembelajaran buat saya. Betul. Iya. Kalau orang belajar itu harus banyak kesabaran. Iya. Iya. Kiai, kenapa nggak dia aja yang jadi imam tuh? Oh, enggak. Dia kudu dicuci dulu di sumur Kawah Chandra di muka. Saya jadi imam sekarang Pak Kiai. Iya. Sana kiblatnya. Sana. As-salatu jami'ah rahimakumullah. Sallu alaih. As-salatu khairu minan naum. Subuh ya. Subuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Orang teramin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Samiallahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allah. Allahu Akbar. Ya ilah kayak di Mekah. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Aduh, capek aing. Begitulah Tat. Yang namanya kita mempelajari salah satu ilmu. Iya Pak Kiai. Harus penuh ketelitian. Betul Pak Kiai. Besar kecil maupun yang tidak kita ingat harus diingat. Rasanya punya manfaat Pak Kiai. Tuh, bagaimana setelah kita sudah sholat? Ini kan kita sudah sholat maghrib. Saya kan sudah jadi imam. Ya. Sekarang Pak Kiai baca doa. Ya. Jadi baca doa. Abdul. Pak Kiai yang mimpin doa. Lu jangan ngeliatin gua tabokin. Gua guru. Jadi Pak Ustadz baca, Pak Kiai baca doa. Pokoknya setiap ilmu yang didapat, setelah kita habis sholat, kita memang harus membaca doa, ya. Ayo kita aminin. Iya sedih Pak Kiai. Oh, nggak usah, yang udah nggak ada mah jangan ditangisin. Ntar kebalik lagi. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa Usman wa Ali wa Wahab kemana kali? Iya. Robbana atina wa ina kontol Wahab. Wasamin wasaman. Hitam-hitam taliotonya. Gunting kertas saya miringin. Itu anak hitam saking botonya. Kalau pantas mah saya iringin. Robbana atina wa ina kontol Wahab. Wa ina robbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Baca doa ingat dosa. Mudah-mudahan diterima di sisi api neraka. Lu aja. Udah deh. Itu namanya doa betok. Jadi kalau doa betok pendek. Kalau doa betok pendek. Kalau doa lelep panjang. Ya, jadi kalimat-kalimat itu walaupun sedikit bermanfaat. Proyek ilmu. Terima kasih Pak Kiai. Ternyata bagus juga doanya. Saya juga mau ke sana lah, pesantren. Ke Bogor deh. Ada baca pesantrennya? Iya, bawa pisang, bawa apa ya? Nasi kuning sama ayam dua. Iya, Pak Kiai. Sangat mengena sekali doanya. Saya sedikit terharu. Untuk doa yang kedua. Ada mukanya kayak tukang rejeki. Iya. Untuk doa yang kedua saya serahkan kepada Ustadz Samir. Waktu dan tempat saya persilakan. Ustadz maju, maju. Enggak apa-apa. Agak panjangan dikit, Pak Ustadz. Baca. Amin. Belum. Ustadz maaf ya. Bukannya saya kurang sopan. Doa. Ayo, ayo. Ya, ya. Belum. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Usia mana? Gua kurun mana? Enggak tahu gua. Kurun lu. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Muhammadin wa qabruna. Yang apa? Yang mana, Pak? Wa qiyamana. Yang mana? Wa shaimana. Wa panding mana, wa idak mana, wa ruku'ana. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wa jalal mana sayyidina wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Kepanjangan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Kepanjangan Pak. Iya. Mau keseret rasanya enggak. Pak Ustaz. Waduh. Pak Ustaz Samir. Iya. Doanya sangat menyentuh sekali. Udah 203 yang lulus. Bisa jadi. Ini ada surat pandingnya juga ya. Iya, tukang ngajarin anak-anak main prosodan. Oh iya. Udah 203. 203 ya, Dua lagi 205. Untuk doa yang terakhir atau penutup saya serahkan kepada merbuat mainan. Ayo masa. Baca. Doa terakhir, doa penutup. Baca buruan. Pak Kiai. Tadi Pak Kiai doa apa? Biasa selametak selametik. Jadi kalau salametik, selamatan sarang saotik. Sampai lain, kebel lain, kuda lain. Pak Ustadz, saya baca doa ya. Kalau doa saya tidak berkenan di hati Pak Ustadz, maklum. Iya. Soalnya saya jadi merebut juga baru. Pak Kiai? Ya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah orang garpu. Allahumma ini zaman sulit. Kesono mentok, kesini mentok, cari duit. Bikin otak tambah melilit. Pakai koma lo. Kalau pagi, siang, malam minumnya kopi pahit. Mangka welas mangka asih. Si asih tukang rengginang. Paku lama karatan. Paku baru kuatan. Bini mati. Pak Kiai, ini sampai di mana saya doa? Ayo terus. Paku lama karatan, paku baru kuatan. Bini mati kawin lagi. Pak Kiai, bini saya nonton gak ya? Iya. Amin, amin, amin. Robbana, Robbana atina. Si Bana lakinya si Tina. Walhamdulillahirabbil alamin. Pak Kiai gimana tuh? Beres. Beres. Terima kasih merebut mainan, ternyata bagus juga doanya ya, doa terakhirnya, doa penutupnya. Ini mana ini Rogaya? Ini sholat maghribnya sudah selesai. Sholat kita udah. Berarti keselesaian kita tujuan untuk memberikan isi dua kalimat. Udah sholatnya Bang? Sudah Rogaya. Pak Kiai, ya, kita kan sudah sholat nih. Saya ingin sekali minta jampai pemakai ilmu penemu yang Pak Kiai punya. Oh, ya, Pak. Yang dicari isi dua kalimat. Saya cari isi dua kalimat syahadat, Pak Kiai. Tapi belum pernah dapat. Sudah 6 bulan perjalanan saya tidak pernah menemukannya. Dek Durasman. Saya Pak Kiai. Kalau kepengen isi dua kalimat syahadat, iya, harus ikhlas dan rela. Pak Kiai, rasanya saya sudah ikhlas dan ridho Pak Kiai, tapi saya tidak menemukannya sampai sekarang Pak Kiai. Keikhlasannya Durasman masih kurang. Oh. Banyaklah beramal. Banyaklah kasih fakir miskin. Pak Kiai. Ini rumah bagus siapa? Ini rumah saya. Sayang sama rumah ini. Ya sayang sama rumah ini. Mana bisa kamu dapat ilmu dua kalimat syahadat? Oh, seperti itu. Jadi kalau memang Ustadz Durasman kepengen isi dua kalimat syahadat. Iya Pak. Ini rumah ada suratnya. Oh ada sertifikat SHM. Sayang sama rumah ini. Tadi saya sudah katakan kalau memang Pak Kiai ingin menentukan isi dua kalimat syahadat, apapun yang saya punya akan saya berikan kepada Pak Kiai. Saya isi nanti isi dua kalimat syahadat. Mana surat Terima tanah ini? kasih Pak Kiai. Mana surat tanah ini? Oh jadi suratnya sertifikat. Betul. Luas tanah? Ada 1000 meter kurang lebih. Oh. Iya. Ini Pak Kiai suratnya. Jadi ini surat atas nama Ustadz Durasman. Atas nama saya. Pak. Rela? Saya ikhlas. Kalau dikasih saya membangun kobong di Palembang. Saya rela, saya ikhlas Pak Pegang, Kiai. Pak. Demi dua kalimat syahadat Pak Saya Kiai. mau baca. Kalau betul, kalau dia bohong nanti dia durhaka. Tinggalnya di mana, Bang? Udah gampang. Oh iya iya, ATT sakit mata jangan nete. Iya, kalau nete mah kafir nggak baik-baik. Iya betul Pak Kiai. Jadi ini surat rumah saya pegang. Oh nggak apa-apa. Ikhlas nggak? Saya ikhlas. Mana? Ikutin saya. Iya Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Waduh, dosa pada rontok ini. Terutama dosa yang di belakang. Banyak itu anak. Jadi betul udah keingetan. Iya betul Pak Kiai. Ini sudah diambil kan? Iya betul. Surat. Saya sudah ikhlas. Ini siapa yang pakai kerudungan? Ini istri saya. Oh. Ada apa memangnya? Saya sedang membangun pesantren di Palembang, kekurangan tenaga kerja. Maksudnya? Saya mau bawa dia buat nyuci piring nanti di Palembang. Pak Kiai, tadi saya sudah katakan apapun yang saya punya, yang saya ada di dalam rumah meskipun istri saya, kalau memang Pak Ustadz, Pak Kiai minta akan saya berikan. Nggak mau, Bang. Rokayanya nggak mau. Rokaya, kita kan bakal ketemu nanti. Mau, Bang. Kalau sayang jangan. Saya sudah katakan Pak Kiai. Saya ingatkan Kalau pengen isi dua kalimat. Rogaya, demi cintaku padamu Rogaya, Ayo, untuk sementara kita berpisah. ayo bawa dia ke Tidak kebun untuk kita ke Palembang. selamanya Rogaya. Ayo bawa, Silakan Pak Kiai. ayo bawa kita ke Palembang. Mang, Ya, Durasman. Lola, Sekarang gimana Durasman? coba kamu beres-beres di belakang mana? Saya mau ngomong sama Mamang. Mang, Iya. ucapan Pak Kiai tadi ada benarnya dan juga meragukan. Saya ingin tahu apa arti dua kalimat syahadat. Terus? Tadi dia mengatakan ingin istri saya dioper ke daerah Palembang. Maksudnya? Sekarang saya pengen tahu, Mang. Kalau memang benar dua kalimat syahadat itu manjur ucapannya, saya pengen tahu. Sekarang Mamang ikut saya, pejamkan mata Mamang. Kita? Saya sebut dua kalimat syahadat, mudah-mudahan kita berada di Palembang. Supaya kita daerah Cisauk, supaya kita ada daerah Palembang. Daerah Palembang. Coba. Pejamkan mata Mamang. Iya. Jangan ditinggal lari gua, ntar gua memerem lu lari. Ya, gua sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hei, hei, hei. Anak wong itu. Wah. Kita wong kita galau. Kita di mana, Mang? Ini anak wong ireng loh. Masih iya Palembang anak wong ireng. Iku wong ireng iku. Wong Jawa iki mah. Mangan ora mangan dhewean bae iki. Awak kan tak tujang dong. Ati galau, ati galau. Ati galau. Apa kata ati galau? Wong Palembang ndak baca. Ndak baca. Ndak baca. Ndak baca bahasa Jawa. Ndak baca tak tujang. Oh, Mang. Berarti kita sudah ada di daerah Palembang. Kita sekarang udah ada daerah Palembang. Iya. Kita cari, Mang. Saya pengen tahu di mana istri saya adanya. Di daerah mana kobongnya itu, Pak Ustadz? Betul. Iya, Pak Kiai. Ayo kita tanya-tanya. Ayo dah, kita berangkat. Bojali, kampung rawa tumpah darahnya. Bagi gacai, tinggal di kampung rawa belasan tahun. Berpisah sama saya punya saudara yang paling tua, Ki Samad. Baik, sebelum sewa rumahnya Bos Samad baik ke dor bumi, lempar kapalan gerakin. Janda 30 tahun, nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung. Wah. Ye, gue perkosa bunting lu. Begini cakepnya janda. Makan janda lah punya laki meribad. Asal menonton lenong netek dulu. Jadi bagi netek marah-marah. Hidup menekan janda, bebas. Apa dong lu ngeliatin gue demen? Sorry gue kali sama lu. Lagian siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Ada perempuan ada. Perempuan. Perempuan gua. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Mana kaki kanan semua itu. Emang gua burung bango. Ini sebenarnya siapa ini? Mas Aman dong. Mas Aman. Iya. Perempuan atau? Perempuan. No perempuan banyak yang no masih pada nonton no. Iya. Dadanya nonjol 2 biji ini kempes bagaimana disebut perempuan. Tuh ada yang macam penete gua turun ke bawah sini tuh nih. Oh ada 2. Iya. Itu di bawah ada 2. 2. Itu kelihatan 3. Yang lebih 1. Oh, lebihnya panjang amat. Dukunnya bego, punya potong. Mari saya motong. Aduh mati nih motong. Jadi ini siapa? Mas Aman dok. Mas Aman. Iya. Coba madep ke sono. Iya nggak bolong bebokongnya. Gua kuntilanak gua. Mak. Hah? Apa dok? Matamu ada 4 itu. Mana mata? Itu. Ini bukan mata. Apa? Lato lato. Oh, lu kira ngeliatin gua demen lu. Tuh, waduh, dasar janda. Dikasih apa? Kasih duit mau Bapak Hajat, Bapak Junre. Oh, benar. Berapa duit, Mak? 50. Buat beli kain putih tuh. Hei, emang gua mati. Kain putih. Kain putih, Mak. Buat bikin baju, celana. Oh iya. Alhamdulillah, Bapak Junre pada sehat. Wah, syukurillah. Amin. Kalau ada mau tambahin lagi lah. Yeah. Kan gua janda, Dok. Oh iya benar. Iya. Kan kamu janda mah. Mak. Ah. Ih, mulut mah kuncup amat. Lu kok bohong bedek. Mulut kuncup. Janda, Dok. Punya Janda. anak 4. Punya anak berapa? 4. Beranaknya dari mana, Mak? Dari sini dari Boboko. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor memek. Waduh, dasar janda beban. Iya. Orang pinter minum tolak angin. Orang bego makan solar. Lu pengen dok? Hah? Lu pengen nggak? Itu apaan? Tolak angin. Hah? Menghilangkan angin. Apaan? Tolak angin. Bukan mengempos ngomongnya. Tolak angin. Coba saya baca. Tolak angin. Bisa bro. Ini sudah muncul. Dia juga. Waduh, dasar janda benar. Terima kasih Bang Jaja, ini dari mau nyampe. Bang Jaja. Terima kasih Bang Jaja. Aduh, mantu. Hah? Iya. Anak gua nyusul. Apa itu? Neng Cici. Dikasih apa? Duit. Berapa duit? Bisa. Jogetnya bagaimana? Thank Kalau lihat dari betisnya kayak tukang beca ya. Itu dikasih apa? Duit. Berapa duit? Banyak. Buat beli menyan tuh. Aja. Gua mati kan. Waduh, bener dasar janda. Waduh. Waduh, bener. Waduh, si Uwe itu. Uwe. Gue dipanggil uwe. Aduh. Ada 12 biji ya. Uwe. Dasar janda dong, banyak ngasih cincin. Iya. Tuh, kita doain. Iya. Yang ngasih duit pada saya panjang umur. Ya. Oh, waduh benar. Duitnya goceng, banyak kurang nih. Kadang-kadang 15.000 sebungkus. Banyak yang ngasih duit ya. Iya. Iya. Eh. Oh. Waduh. Ini ngerokoknya bagaimana? Kasih duit nyiksa. Alhamdulillah. Pemilih. Bisa. Nah. Ya keluarnya begini. Bisa keluar begini. Bisa, Mak. Kan Mak udah lain alam. Deng. Perasaan gak enak, Mak. Enak ya? Iya. Memekasi nih rupanya. Tuh, waduh. Waduh, dasar janda. Itu baru segitu. Iya. Kalau mas saya mak, kenapa? Mak nggak mau sih mas saya. Kalau mau mas saya, aduh. Dia mau kok. Nih baju ganti. Baju ganti. Buka baju. Baju buka. Kain buka. Kain buka. No ke depan jalan. Ih, kamu kok gila. Aduh tete gua mau. Aduh tete gua mau kabakan bobo. Mak, ini ada duitnya itu. Nggak keluar susah, cocok-cocoknya. Gampang ini mah. Tuh, duitnya sejuta nih. Sejuta, kurangnya banyak lah. Taruh. Iya, uwe. Aduh ngajakin gua. Mak, uwe, aduh gua bingung. Jadi anak saya begini 12 biji repot. Makan uwe. Ya, foto dah uwe tak apalah. Gua mah dipanggil uwe, oke. Ya. Di rumah deh sama berat gua kemari malah. Nih dok. Iya. Gua punya anak 4. Punya anak 4. Iya. Bapaknya berapa? 6. Di jablay kali. Nih, begini dok. Iya. Yang pertama gua ceritain dok. Oh. Umur 40, 70. Yang pertama umur 70. Iya, kerjaannya kendor lah. Diceraiin. Ceraiin. Emang bagaimana kerjaan? Ini kerjaan yang 70. Ahe. Oh. Lantas kawin lagi. Gua dapat lagi pacar. Umur berapa? Umur 40. Ini kerjaannya kencang udah begini ya. Oh, yang umur 70. 40. Nih yang 70 mah bro, jadi apa aja? Iya. Nih yang 70 mah nih. Iya. Ahe. Yang muda tuh. Yang tua. Nih yang muda nih, Dodo, lihatin nih. Iya. Yang tua. Kurang amat lah. Kan tadi bilang yang tua. Yang muda. Yang muda bagaimana? Itu ini, yang muda nih. Kalau yang umur 40? Itu tadi. Si Dodo ini. Kalau yang umur 70? Nih, yang 70 nih. Iya. Itu emak candek amat itu. Melakukannya. Iya. Dok. Jadi kawin, Dok. Jadi umur 40. Oh, umur 40. Iya, umur 40. Iya, yang muda tuh. Nikah, Dok. Iya. Rumah. Oh, malam pertama. Iya. Oh, iya. Itu laki gua dok udah nyah nyoh nyoh. Waduh, nyah nyoh nyoh. Iya. Gua mah dangkrangnya begini aja gua. Waduh, ngedangkrang. Iya. Begitu lu naik. Iya. Gua dong pencar gua. Iya tuh laki gua. Malam pertama. Malam pertama, Bro. Pas gua mulai ke belakang pantat gua gua basep, Dok. Kalah motor. Olinya udah kehabisan itu. Motor. Udah begitu, Dok. Iya. Tetangga pada udah semua. Iya. Mas Saman, rumahnya kebakaran. Laki gua mah iya dah terus. Yang ketawa mah berasa itu. Iya. Terima kasih ya, Dok, yang ngasih duit. Iya, benar. Sehat, banyak Amin. Banyak rezeki besok juga ya, Dok ya. Ya, doain Pak biar panjang umur. Iya, panjang umur. Iya, yang lain-lain juga panjang umur. Sama aja pendek umur. Nih, Dok, gua punya anak. Punya anak, iya. Berapa? 4? Yang gede siapa? Yang gede penyanyi dangdut. Laki perempuan? Perempuan, oh cakep. Waduh. Oh, pokoknya orang kesini ngeliat anak omanya jadi biduan. Namanya siapa? Namanya si Desi. Desel. Si Desi. Si Desi. Penyanyi organ, Dok. Emang empos amat jadi kedengerannya lain. Leher amat bacot dulu. Emang mulutnya pucung sih, nggak ada giginya. Umur gua 73. Waduh. Terus? Udah begitu, Dok. Iya. Nyanyi. Nyanyi. 3 kali nyanyi lagunya Keong Racun lu. Banyak saweran berarti. Anak Solo. Belum pulang, Dok. Oh, iya. Belum pulang, udah seminggu belum pulang. Yang kedua, oh siau kali. Tahu udah, siau udah. Yang kedua, Dok. Siapa? Si Rintik. Laki perempuan? Perempuan stres, Dok. Oh. Diajak kondangan dong, nggak makan kue, Dok. Makannya apa? Ngungkutin apa? Bergaul sama si Zain. Si Zain anak kali baru. Si Zain anak wani. Iya, tahu. Yang ketiga. Si Zain. Siapa? Si Sri. Sri, laki. Perempuan. Oh. Yang keempat. Yang keempat siapa? Si Mila. Bontot Mila. Mila. Iya. Laki perempuan. Perempuan. Oh, si Mila yang kurus. Iya, kayak ke botol galon. Iya. Yang ketujuh banyak amat. Ya. Dok. Ini mau ngambil mau ngapain? Anak si Rintik udah ngeliat belum? Si Rintik? Iya. Kagak. Emang mau ngapain? Jadi belanja, Dok. Iya. Belanja apa? Hah? Belanja apa? Belanja bekal TV. Sekarang kan zaman sesobok. Belanja apa? Sesobok. Buat apa? Buat TV. Buat TV sih sesobok. Bisa, Dok? Tombong. Merah, tolong. Gua ke rumah dulu. Tuh. Waduh. Iya, terima kasih. Terima kasih dari Pak dari ALLD. Iya, cuman kurang 8.000. Iya, buat beli kembang. Wih, jujur mau kembang melulu tolong. Jangan takut gua. Serem amat ya orang. Wadek amat. Yang punya youtuber. Terima kasih Pak Ali Bewok. Gua kantongin. Emang anak gua dulu nih. Ih, rumah gua mati lampu lagi gelap. Ngapain, Mak? Manggil Cirintik. Oh iya. Oh, belum ya? Di dalam amat. Mampus lu orang jadah. Oh, babi cengkareng liwat. Mirip emang. Ini kayak babi kok kedebak-kedebak. Emang cengkareng ada babi? Ada. Oh ya di rumah gua kayak kedebak-kedebak. Waduh. Nenek-nenek keterajang babi. Ma. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya pulang, Mak. Siapa ya? Anak emak. Anak emak yang mana? Anak emak yang kedua. Oh, si Rontok. Emak. Siapa? Rintik. Oh iya, Rintik. Dari mana? Habis dari Tangerang. Ngapain? Belanja, Mak. Belanja apa? Sayuran. Belanja sayur? Orang emak udah beli sayuran. Lah? Beli bayam, kangkung, cesim. Tapi emak nggak beli. Oh. Nggak beli apa? Oh. Mulut udah kayak pantat bebek begitu. Kenapa sih? Lu gua tahu lu nyariin emak ya. Iya, Mak. Atuh nyariin emak mah gampang. Gimana? Di pangkalan beca aja. Makanya yang suka cendeluk aja di beca tuh, nungguin penumpang emak. Pantas kemarin si Cici nyariin emak menumpak beca. Emang emak mendemnya di mana? Sembarangan aja. Nggak tahu aja lu. Kenapa? Mama banyak duit gini-gini juga. Banyak duit? Iya, mama tukang teluh. Aduh, mama pantas begitu, Mak. Potongannya. Yang siji roro telu mati gitu, Mak. Man, ngomong-ngomong, turunin, Mak. Mari. Masa orang kentut disco? Saya lelah, Mak, gara-gara digencet-gencet sama Enci kemarin. Apa lelah, kayaknya lemes. Mak, di jeos, Mak, kita, Mak. Saya seger. Bawa aja, Mak, ke dokter. Iya. Jackie. Ke rumah sakit Wasana Wasani. Ih, jangan dokter baru. Dokter baru. Dokter Amsir namanya. Ini jangan deh. Ini pakunya gede, salah. Ih, itu enak yang pakunya gede, Mak. Ngolet. Ngolet. Itu kontolnya ngolet. Ini ngomong-ngomong bagaimana, Mak? Hah? Cengar. Wajar. Orang mah bagaimana, Mak? Nih Rintik lu udah lama kawin, kan laki lu mati. Gua mau gonceng pulang lu. Kan mama emak saya. Oh iya. Emang Rintik ya. Lakinya kemana? Mati, Bang. Mati lakinya? Iya. Innalillahi wa inna ilaihi. Ada gini. Saya pengen kayak si Cici begitu berhubungan sama anak-anak. Wah, ya. Kan emak siapa? Mau marah-marahin saya, Mak. Mas Saman. Permisi ya, numpang lewat dulu, ada berita pengumuman sebentar. Ya. Oh, Pak. Berita pengumuman teruntuk Puani, tolong bawain kopi hitam 2. Berita umuman. Umuman. Apa, Mak? Iya. Beli kopi, ini pengumuman. Beli kopi 2 katanya, Mak. Sama Indomie 2. Aqua 2. Mau kontol. Biar begini tenaga gua mah kuat. Laki gua banting mau gua laki. Bingung, makanya saya bingung. Emang Ke rumah emak. Iya. Di mana-mana juga mak. Saya kalau nyaba ke rumah seseorang. Iya. Anak nete sama emaknya. Ah. Terus? Ini emak nete sama anak bagaimana? Aduh dia ngajakin gua turutin. Boro-boro Bang Dodo begitu. Berkontol kuda. Apa Bang? Nggak boleh tuh Pak Haji. Iya, nggak boleh sih, mah orang Nggak ustaz. boleh ngomong jorok. Nggak boleh ngomong jorok. Pak. Emang kuda ada apanya? Ada kontol. Dah, manggil Desi, Mak. Desi. Desi. Lama. Gua pikirin. Awak lu gede amat gitu. Dah, Mak. Ya gini ngebel lagi tuh. Tuh. Coba ngambil apa? Sinyalnya nggak ada tuh, sinyalnya tuh. Tayang tuh. Halo? Halo. Nah, ini benar suaranya. Ini Desi ya? Halo. Halo? Bapak emang nyasar lagi. Halo? Ini siapa? Ini Mas Saman. Jadi siapa? Si Desi. Oh, bukan. Ini siapa? Saya toke pabrik tahu. Di pabrik tahu. Tahuan mah, pabrik tahu. Nomornya yang berapa dia ya? Nomor 24 mah. Kodok di telol. Aduh, oh dia mah 32. 32 udah kecil. Biasanya sawang. Halo? Halo? Nah, nyambung. Desi? Ya. Di mana, Nong? Malaysia. Di Malaysia. Nyambung ya? Lagi siol. Panjangin mah itunya. Si? Ya. Pulang, Nong. Tanggung, Mak. Ngapain? Lagi nonton bola. Lagi nonton bola. Halo, Desi. Ya. Nyampe di mana, Nong? Ceper. Ih, cepet amat. Mak, masih ada aja ke Kelimbang. Udah nyampe di Ceper, pindah Desi. Ketemu tukang mangga lagi ke tukang mangga. Enggak, baca tuh berewek. Udah nyata udah pilihan no si dia tolong. Dia orang ada 4 kali. Setan ceper keluar. Mak, barusan siapa itu ya? Setan. Hah? Setan. Ini bininya Bang Hasan kali. Ini anak mak. Bukan. Bebenahnya Bang Hasan. Buat rombongan Bapak Haji Ali. Hah? Tetenya kayak si Lili. Jember amat anak gua. Penyanyi kalau penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut diusir kali di sono. Nek ngeliatnya. Pak Junet bayarin kayak 30 lah. Mau dibayar Pak Junet. Masih ya kayak adanya di sini. Lapar ku lapar, konter ya. Gue nanya gua si Desi. Mampu. Enggak, gua tanya. Anak penjada, anak suwe, anak tolol. Ya. Alah. Berereng dia, bukan pakai dukun. Pakai mobil kali. Hah, gitu baru. Ada apa, Nyai? Serem suaranya. Dari mana, Nung? Jada. Ya, jadain gua lo, anak lo bukan apa bukan. No. Panggil no. Mang Tani tuh. Bang Tani simpenan dia kita. Waduh, jalanannya anjing. Ini nenek tolol. Lejing anjing. Lejing. Itu si Desi dari siapa? Dari siapa tadi? Mami Leni, bukan Bang Tani. Tahu lah terus lupa ya. Tani udah nggak ada. Lejing, belinya mahal di pasar. Gimana? Sembari beli, sembari nyolong ini mah. Sepotong beli, sepotong nyolong. Bagaimana nyambungin? Ini dulu Pak, di Kembang dipakai semua tuh sepabrik. Alokan mah anak, bukan angkat-angkat anak. Mati kagak mau. Ma mati aja. Hei! Ngapain lagi? Kalau mau mati? Lu sama gua. Perawatannya beli apa? Beli motor. Motor apa? Motor ninjo tak. Ninja bukannya ninjo. Bareng sama gua jalan gua kebogin lo. Emang kenapa? Motor lu ngebul, mata gua pakai kelilipan masuk lo. Enggak ada. Motor udah busuk di bawah-bawah. Busuk mah, teteh. Udah, samanya lo, bebangkis mulu gua di belakang lo. Bapak tuh mati sebelah. Besok ikutin mah gak kaya-kaya ya. Jual kayak apa empang beli motor? Punya tolol. Nih teman nyasar, ayo unjukin, geblak. Udah dilihat. Kata gua belengkok lempeng aja tolong. Orang mah ikutin, tunjukin. Besok mah jangan pakai bensin motor lo. Pakai apa? Pakai menyan. Mak, nih, bagi nih. Tuh, bagi tuh. Nih. Hah? Iya, enggak, saya mau, oh, duit saya banyak, Pak. Iya. Mama jangan megang duit saya, Mak. Emang kenapa? Udah tua, Mama. Udah amat. Bukan mata Mak burak, Mak. Ini gua tabokin. Mata Mak burak ya, Mak. Aduh, nggak bisa bawa motor. Kalau mata burak apa sih? Gelap, tolol. Buta. Mak setruk ya, Mak. Hah! Jam nih, nak nih. Saya demen kalau Mak setruk ntar saya beliin bangku, saya dorong-dorong ya. Ke pinggir got saya jomblangin ya. Tuh, Mak, tuh, Amsani tuh, bawa kopi tuh. Apa itu? Kopi? Iya, si Amsani tuh. No, kembali no, sini no. Apa? Dari Ibu Leni. Yang pesta. Hah? Yang pesta. Yang pesta? Iya. Ma, jangan ngomong-ngomong sama Bu Leni ya. Memang? Sebab saya mah sama yang hajat yang lelaki ya simpenan dia saya. Saya mau dikawin sama Haji Jelani nggak mau. Emang? Ini awaknya. Kenapa? Gede. Si Desi ngomong apa? Apanya? Simpenan. Iya. Oh, aduh. Memang nggak tahu, Mak. Enggak. Dia masih simpenan benar. Simpenannya. Oh, simpenannya. Iya. Udah dibeliin tanah sih, dia mau dibeliin tanah. Oh, beliin tanah dong Bapak Junet. 1 meter kali 2 meter, Mak. Dibeliin tanah. Iya. 1 meter kali 2 meter. Ih, kuburan itu mah tolol. Ih. Hah? Oh, enggak ah. Ih. Orang kebon besar kalau saya nyanyi pada sakit mah. Baru penyanyi dangdut dulu. Lagu cilir. Ih, orang nyanyi cara apa? Cilir, lagu cilir. Cilir. Jangan ribut dulu, aku mau makan teteh emak yang beranakin. Eh, siapa bukan gua mau beranak yang sama kambing. Cilir, bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Rapi amat. Anjing bener. Bagus itu. Ada cilir anjing itu mah anjing. Anjing mah kali lu. Balik lagi, Mak. Nyeksa gitu. Tilil pahajat. Tilil Ibu Reni. Kagak ada lagi kendangnya, mampus kagak mau tukang kendang. Tilil Pak RT. Tilil yang nyawer. Aduh kelihatan masih, bagaimana gue bilang. Tilil Pak RW. Tilil orang kebon besar. Apa nyanyinya? Ih, saya emang gak nyanyi sih, Mak. Emang ngapain? Ngegoro-goroin orang. Jangan. Lah minta lagu, Mak. Salah. Ini mau apa? Minta lagu. Minta lagu. Iya. Ambil. Atau emak minta. Tanya beli semeter lagu kali jodoh berapa duit bakal pajak. Ini dia tinggal ini. Minta jangan diambil. Hah? Reno. Ada lagunya ada? Ada. Oh, saya minta lagu dong. Minta lagu. Ambil. Dia minta kan? Ini Prabodan ada lagunya nggak? Ada. Kali jodoh. Saya memek rawang aja dia. Dah. Bisa nyanyinya? Bisa dong. Coba. Desi joget Desi. Iya ini juga. Ai. What? Ai, laju-laju nona perahu laju. Ini kan. Jambang. Oh, jambang. Dang ding dang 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 percet. Ya. Kecerek. Ada percetnya. Kecerek. Suaranya kendor. Mak. Menyanyi gampangnya begitu. Iya. Coba bagaimana? Dang dung ding dang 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 percet. Gampang, Mak. Gampang. Kecerek, kecerek, kecerek. Udah bisa. Kecerek, jangan percet. Ai, keramat apa Pak Junet, Bu Leni di Kali Angke. Dong dang ding dang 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 percet. Nyanyi. Udah jangan ngikutin mulut gua. Lambang ngajarinnya begitu. Gampang. Gampang jangan mulu. Oh ini. Iya. Coba ajarin dulu. Coba, coba. Deh. 4 kali percet gak lepek tuh. Tuh begitu dong. Begitu aku. Habis ini pakai sul nggak? Pakai. Tuh nggak nyasar kalau begitu. Ngomong. Pakai. Keset. Pakai no nyasar saja ini. Jadi satu-satu ya. Iya. Yang enak. Coba. Nah, makanya nyampe nya. Nyampe. Ke dalamnya habis. Pinter Pak Junet, jadi saya keluar makanan didatengin. Dalam udah bersih sama orang dalam. Ini satu-satu nih ya. Iya. Ai, keramat apa orang kebon besar? Ada kali goceng malah. Kuat. Di kali angking. Lagu kayak sampai mau dimasukin ke peti. Ini tokongan. Orang menyanyi mah itu udah satu-satu. Aduh yang enak breng begitu napa Dodo. Iya barang breng gitu. Iya. Jadi barang. Kayak layangan. Besok ngopernya ada yang rusak. Jo, si Desi apa yang rusak kali? Girang, prek. Menggerip udah pakai anduk. Apa? No, si Jae mobil truk berapa kali leader di situ. Mana besok aki-akinya marah-marah dulu. Mana besok mak? Iya. Kowat. Ini jada. Pengerebek. Apa ngerebek semua? Aduh. Oh iya. Bapak Junet mana kan? Pada girang panjang besok prek. Aduh dia mah bini udah jalan. Tinggal buaya kalau buaya. Dari Lemo itu. Iya nyampe juga. Iya deket. Mak, besok per atuh saya kagak ada temen kawin ini mah saya masih amsir mak. Mati sekali tundang dulu kalau. Saya mah saya tahan. Bukan saya yang mati dia. Apa si Iqbal mau? Woi, woi bini gua sial. Direm jadi nih. Ngangsek aja ke gua. Nah, kata Desi nafsu kayaknya mah. Iya. Udah loyo bininya. Ngomongin bini gua mulu. Bini gua sedang seger. Mak, bini saya banyak santetnya, mak. Mati udah kagak demen ngeliat bini. Gua pengen kencing gua. Kata saya mau pakai kakudung aja, tahu-tahu rambutnya putih. Kakudung bukan. Aduh, gua pengen kencing sih, enggak. Aduh. Bang Junet mana kali? Besok tas lu deket gua ya gua buang di mobil. Di sore tas lu bau babi. Jadah, gabok lu. Makan babi nggak nyiluk-nyiluk. Malu kalau jadi. Ai, keramat apa di kalian? Woi, nyanyi. Ada apaan? Katanya bareng. Nyanyi atuh. Jadi nongkrong situ. Waduh, waduh. Coret. Ada apa? juga dong digerebek ke nyolong ayam. Katanya bareng. Yang enakin. Oh. Berarti. Ma udah jangan dipakai udah. Jangan pakai. Jangan dipakai udah pantesan begitu. Begini dong. Iya. Kayak arti ya. Ya re, dagang kebenaran. Kebenaran nyanyi bininya gua bubas sama gua. Mana bininya mana tadi rumah saya. Udah 80. Isi. Iya, 75. Ini napas udah merangsek. Lu kayak ikan kena ember begini ya. Nah, bajunya lain lagi aja tuh sampai mati kali. Kuat pengen lu. Gentian jadah, gentian sial. Di kedung tape. Jadah jasa. Ya kacak-kacak. Kayak film ini aja lu kayak jagoan lu. Ai, papan rapat, Pak Hajat. Ada kali gua cakap lagi malah. Saya rapetin. Nyanyi mau becam ayo. Mereka nyanyi mau becam. Oh, gua mau becam pada leles pantat. Roma. Waduh. Nafsuin amat tuh orang. Antepin emang ditarik kayak apa jalanan diam aja mah. Atau tete gua makan-makan dah lo. Ada tete di sini. Dia jangan megang malu tuh lo. Lu mah enggak mau megang. Tete mah dipegang lembek. Udah diam. Baik. Iya, emang bininya udah royos, diam. Janda. Gimana ngomongin bini gua melulu? Tadi gilir menjada. Begitu-begitu gak wisit. Kita kayak udah melem aja lu. Punya saodo petak habis miara dia. Wisit itu. Mulai jadi susah mertua kagak punya, gua kagak punya. Jadi bulangsak. Itu mukanya wisit tolong habisin. Ai, pap. Jangan di muka gua kenapa sih? Gua lagi nyanyi. Bacotnya lancip. Kapan kali ini? Minggu depan kali. Kenapa lu? Mak kalau mati udah bilang sama saya, Mak. Kalau mau mati saya sama siapa? Udah lu mah diam. Ada tetangga gua. Siapa? Ih, lo pokoknya rengkot dapat 2 bulan. Ai, papa rapet nona saya rapetin. Bang Hasan. Terima kasih Bang Hasan. Baru itu Mak. Alhamdulillah Bang Hasan, wa syukurillah pada sehat. Badannya dipanjangkan umurnya, ditambah rezekinya. Bagi lo, lo. Nggak dibagi lo, rasain dunia akhirat. Mati lo dimakan dewek lo. Kalau Pak Hajat lompat, saya yang pegang. Nyanyi Bang Hasan. Ai. Bang Hasan panggil no. Nah, udah ngorok. Pak Hasan panggil no. Ai, warung bingung Bang Hasan. Modalnya habis. Pantas sih bingung. Nyanyi begitu doang. Ini apa itu? Warung bingung modalnya habis. Itu kan nyindir ke saya, Teteh. Iya, ngambil yayasan pakai warung bersih sebulan. Halo, ini. Udah? Mana ada lu pada? Loh, di dalam. Sri, iya. Tuh, dulu anak gua tuh. Ini Teteh kayak Susana. Jangan suka ngalokin sama saudaramu. Hah? Iya, yang dalam lagi, kenyang. Iya, yang dalam lagi aja. Udah kita nggak kebagian dah. Iya, gelasnya doang. Udah Mak, ini udah pada kumpul mau ngomong apa? Ini saudara gua si Dadap. Iya. Makasih deh, bantu pacar gua. Mak, Romana gedepak-gedepak di depan kita ada tetamu. Tetamu. Salam. Hei, sini, sini, lihat sini. Mak, Lu cablak amat sih. Masih di sana Mama. Oh, ini makannya tikus got kali. Iya, tikus pakai tikus. Jelek-jelek ke keponakan Mama. Mas saya beliin motor, Mak. Nah, iya. Motor. Oh, belum salin kita. Iya, iya. Aduh, lama amat lu, Dara. Gila. Sri. Iya. Matanya kecil lah, Manong. Hei. Iya. Ini lu lama amat. Katanya lu dagang kambing. Kambing masa jagoan kambing kok. Katanya dagang kambing lu. Iya, dulu. Tapi nih, gua mau jual kambing. Nih, gua mau jual kambing. Mana kambing? Ada. Becak gua jual tuh. Anak sendiri ketain kambing. Mama. Mama emang masih di sana, Mak? Pinggir rawa. Pindah ya, Mak. Ke Curug. Teman Mama di mari banyak, Neng. Nong, Desi, ya? Udah makan, Nong? Belum. Ya makan di mana gue juga belum. Dadang, kirain makan. Iya. Ini pada di rumah aja nggak dagang. Sebenarnya gua mau jalan-jalan nangin lu. Oh, iya sih. Kalau lu nggak bangun, kalau lu ke rumah gua nggak ada gua bagaimana lu? Iya. Bagusnya belum pergi. Nah, jadi sekarang mau jalan kemana? Ya, biasa ke pasar mau belanja. Beli jengkol rumah gua ini. Sekalian saya nggak beli kambing. Kambing? Ah. Ini dia aja tungguin dulu. Wah, ponakan dewek. Saya mau udah ngedemen, saya mau di rumah mama ya lah. Saya mau di sini ngedemen ke dia mah. Ih, saya mau di rumah mama kerja enggak apa enggak makan ya saya mah. Bagaimana mah mencet rasanya? Nah, ayo, kita berangkat. Ayo. Di rumah gua kunci ya. Rumah. Sana lu. Warungingung gedang sawangan Warungingung gedang sawangan Mang, jelas man. Bali binti mani Kita cari daerah Palembang. Di mana itu Pak Kiai Samad sama marbot mainan? Kita tanya-tanya sama penduduk Palembang. Ayo. Hai Warungingung gedang sawangan Ya. Lu tahu, Ustadz Rasman Isau habis-habisan kita tipu muslihat. Iya, betul. Bahkan dirinya juga dikawin. Kita kalau muslihat, Jangan tinggal diam. Kita cari perempuan. Ayo, bagaimana? Ayo, ayo, kita jalan. Jadi saya bingung memang Perjalanan Hati bingung bagalayan Sedih menangis Setiap hari Ya. Ya, Bang. Ada orang begitu. Orang buta. Pasti orang baik. Mudah-mudahan dia orang baik. Kita tanya ya, Bang. Iya. Ayo kita ikutin. Ya kalau beli benang saya di warung Ya tempo susah memang di tangan saya. Tempo susah di tangan saya. Ya sudah senang dari Allah. Bang Waru Darsono. Ya kalau mangga boleh saya beruang-uang. Ya ada yang baru memang lagi kesal. Ternyata di Palembang orangnya baik-baik. Kelihatannya orang baik, Bang. Tapi bentuknya aneh-aneh. Ayo kita ikutin. Yang jelek saya dibuang. Ini kita waspada. Sakit amat Kamu Pakaiannya seperti pakaian. Ini siapa? Makanya kita belum tahu. Kita ikutin. Ya kalau duri pada saya nona di dalam. Janda baru cinta ditinggal. Buatan Cici. Kalau tidak karena bulan. Karena bintang masih kalau tidak karena kawan, kalau tidak karena kawan, tidak bisa datang kemari. Uang baku timbul kelapa. Kalau mangga kuda batur bayar. Buang satu tidak mengapa. Buang satu tidak mengapa. Seorang bujang banyak yang sayang. Pulang kemana? Banyak orang lah. Aduh di pasar nih juga. Yang satu putih, yang satu kupingnya caplang amat orang. Permisi, Mak. Oh iya. Saya numpang tanya. Boleh. Mak dari mana mau kemana, Mak? Saya dari pegunungan. Oh, dari pegunungan. Mak, Hah? apakah betul, Mak, di sini ada pondok pesantren, Mak? Di gunungan nggak ada. Ada siapa namanya? Saya Durasman. Hah? Saya Durasman. Oh, Durasman. Betul, Mak. Nih, gue lagi ngomong nih, di ini gue lagi ngomong. Dengerin nih, tolong, jada. Denger. Ya. Permisi, Bang. Iya, Bang. Perempuan saya. Ih, sering ngeliat nongkrong di becak. Yang ngomong becak malu tolol gitu. Lu siapa? Anak saya yang perawan yang bunga. Anak emak? Iya. Gak percaya. Yang bunga. Pembohong. Emang? Gak percaya kalau itu anak emak. Anak saya. Kok tuan anaknya, mamanya? Beranaknya dua dia, itu saya. Siapa emaknya? Yang mana yang dua? Anak saya juga, anak saya empat. Anak emak empat? Iya. Jablay. Iya, sama laki saya pengen, saya nurut saya malah. Oh, pantesan. Saya laki saya pengen, saya muda. Terbuat dari apa dia? Iya, dari kayu gagabusan. Udah lu, mana kata gua lu mah. Makanannya apa? Ya, pakai tikus. Lu bagaimana gua aja lu mah. Masih perawan? Perawan. Boleh saya pinta? Boleh. Saya mau seduh sama air keras. Permisi. Ada apa sih? Boleh saya bertanya? Boleh aja. Di situ setan? Ih, setan. Nama saya Desi. Oh, Desi. Itu kalau malam? Kalau malam. Kalau siang? Siminan. Kerjaannya apa? Ya, kalau nggak narik batu ya ngedorong mobil. Waduh, bahaya. Ini emaknya? Iya, ini mak ya. Oh, mama anak mukanya nggak jauh beda. Yang satu tukang tape, yang satu tukang becak. Saya mau bertanya lagi ya mamanya. Boleh. Salah jawab gua gampang. Permisi, Mak. Oh iya. Saya mau numpang nanya. Boleh. Saya jauh dari Jawa, nyampe ke Palembang. Iya. Ada keperluan, Mak. Perlu apa? Saya mau menanyakan sesuatu sama Mak. Boleh. Ini ponakan saya. Oh iya. Namanya Mau apa? Mau apa lu? Kenapa? Aduh tetenya, teteh Lucy. Gue sakit tuh. Caplang. Pengen mati lu nih di gua. Lagi ngomong ngadep ke sono. Nih, yang ini nih si Desi nih. Siap, kata dia mah gua narik beta kali muka gua dipantakin. Sekarang begini, Mak. Iya. Saya adanya di daerah Palembang mau menanyakan sesuatu sama. Boleh. Masih orang Palembang. Iya. Bohong lagi aja. Emang? Ternyata mau orang Tanjung Pasir. Lewer bacotnya. Karena banyak dusta, Mak. Ini begini, Mak. Ini ponakan saya. Iya. Saya lagi kebingungan, Mak. Iya, ada. Datangnya saya ke sini mau menanyakan pesantrenan, Mak. Pesantren? Kali di sini ada pesantrenan yang dipimpin oleh Kiai Samar sama Ustadz Mainan sama Marbot. Apa tadi? Iya, Ustadz Samir. Begini. Sebule. Bagaimana sasaman? Nama orang diketeng ya, enggak ada. Ini begini Sadesi. Mau muka dia rencana kayak permen karet. Kalau ditiup lembung. Besok mau dibedah. Tadi Mak mau ngomong apa, Mak? Hah? Tadi Mak mau ngomong apa? Ini mau dibedah mukanya besok. Mau dibedah? Biarin dah, Mak. Jempol, berat. Saya mau nanya betul-betul, Mak. Apa betul di sini ada pondok pesantren, Mak, yang dipimpin sama Kiai Samar? Kagak ada. Mak jangan dusta, Mak. Saya dari muda sampai tua nggak ada pesantren namanya Samir. Ngomong apa? Samir. Nggak, tadi ngomong apa? Dari muda sampai tua. Iya. Nggak, saya nggak pernah ngeliat mak muda tua melulu. Ini geblak tolong ketawa. Saya nggak ada itu pesantren Samar Samir. Bukannya aja tukang tipu. Mak, kemarin saya ngeliat di sini. Mana? Itu ada orang diajiin. Meninggal, tolong. Orang meninggal. Kenapa ketawa Rahman? Aku demen sama kamu, aku demen sama aku. Ini nggak ada. Saya ini kali-kali di pedesaan. Ngomong tua lagi mati. Jadi nggak ada, Mak. Nggak ada. Oh iya, kalau begitu saya mohon maaf. Kali Mak yang namanya orang biasa. Di sini kan mungkin ada lurahnya. Pengajiannya banyak. Oh. Mak nggak ada pesantrennya Samar Samir. Bagaimana ini Durasman? Kita udah jauh-jauh ke Palembang. Apa tuh dia bulat sama kerek? Setan! Setan! Mulut kayak mobil tanah. Kita nggak bawa dia mau musibah, Bang. Perasaan kita pernah ketemu dah. Di mana? Jangan sok tahu, saudara. Jangan sok kenal, saudara. Ustadz Samir. Bah, Ustadz Samir. Ini matanya ketarak, sok. Yang namanya Ustadz pakaiannya gimana? Harus bisa membedakan. Bang, penglihatan saya masih normal. Wah, normal. Kataraknya anak. Besok beli kacamata men. Besok. Merebut mainan. Sok kenal. Lo kan dia ngenalin muka kita. Ayo, udah ketahuan begini gimana ini? Sok. Enggak bisa. Jangan-jangan nih ada mata-matanya. Nih, hei nenek gayung. Bilangin kawan lu jangan sok kenal sama gua. Kawan mana? Ini. Kawan mana? Bilang. Oh, lo tua-tua nih. Lu yang tolol. Ini juga dia kenal nyanyian Samar Samir. Samar. Ini Kiai Samar. Kiai Samar yang dari mana? Di kata saya di kayak si lima. Temen dia kali ini mah. Apa di pala? Enggak, bukan di pala. Enggak, dadak bukan di pala. Di pala. Dia nanyain. Begini dadak. Nanyain Ustaz Samar Samir. Ustaz Samar Samir. Kagak ada kan ya? Di mana orangnya? Di mana? Kagak ada. Tolol orangnya. Tolol. Nggak ada, nanya. Nggak ada. Ini siapa, Mak? Ini ada saya yang paling tolol. Oh. Ini begini Bang Tolol. Salam. Ini Kiai Samar. Iya, ini dia. Pak Kiai. Marahnya lucu. Woi, korek pantat kali ya. Mulutnya. Pak, atau jangan diremes mulut saya ini. Coba. Jangan coba-coba ganggu gua punya bos gua. Bang, sebelumnya saya minta maaf. Panjang ceritanya, Bang. Coba. Jangan panjang-panjang, ribet. Jangan panjang. Maksudnya saya mau ceritakan kepada abang ini. Kenapa? Saya dari Jawa, Bang. Kebetulan saya ingin mencari Kiai Samar. Kiai Samar. Kebetulan istri saya dibawa sama dia. Sama? Kiai Samar. Kiai Samar. Dia mengaku katanya punya pondok pesantren, Bang. Wah. Oh, ini fitnah ini. Gua nggak pernah lihat. Ada apa ini? Ada apa itu, Bang? Ini orang yang pernah saya cari ternyata ada di sini, Bang. Tapi dia mali warna. Proses. Kalau bisa, Bang, tolong diberesin, Bang. Saya pengen tahu, Bang. Tenang. Kalau saya mau tanya soal siapa namanya? Pak, mana itu ponakan saya? Kiai Samar, Kiai Samir. Kalau lu setan. Jangan lu serius. Dulu, tangan lu keras kayak setan BK. Lu jangan serius. Kembaliin lu Samir. Ustaz Mainan. Cek. Cek. Apa, Dok? Jadi cecek sama komodo. Cek, Dok. Lu udah ketelanjuran tau. Ih, mulut lu bau kayak kepala api. Ngopinya kebanyakan. Tat, sini. Jangan ketawa mulu apa, Tat? Oh. Gua udah telanjur, Tat. Lu tahu sama ciri-ciri gua. Kalau lu dipindah marah, enggak ada. Ditolongin mana? Becik tolong. Oh, jadi saudara ini Ustaz. Saya minta pertolongan sama abang, tolong diberesin dua orang ini, Bang. Tat. Orang ini yang telah menipu saya. Gua nggak punya urusan dengan orang ini. Gua punya urusan sama. Karena bener, abang. Gua bener. Pulang lu. Dino ke sono salah. Memang benar. Pada putus kabel orang itu. Oh, saudara. Ya. Jadi saudara yang bawa kabur bininya Ustaz. Ustaz apa? Apa nama sendiri aja lupa. Waduh. Ustaz Rasman. Begini, saudara. Saya pengen tahu saudara siapa namanya. Nama saya Bang Gojan. Gojali? Ya. Bertala-tali apa dengan orang ini? Memang orang lain ada seluk-beluknya, Bos. Mundur! Saya punya urusan dengan Ustaz Rasman. Nggak bisa. Tat. Memang benar. Lu cari Ustaz Samir, Kiai Samar. Merebut mainan adalah gua. Oh. Gua tipu, gua rampok habis-habisan, tapi gua secara tipu muslihat. Karena ini... Ibaratkan gua nangkap ikan nggak butak airnya. Makanya habis-habisan bini lu dikawin sama Kiai Samar. Sedang Bang Ustaz. Mau apa lu? Ini hari gua main membela yang benar. Oh. Jadi sobat, ini hari balikin bininya Ustaz. Dap, gua bilang, gua nggak ada urusan sama lu. Oh. Lebih baik lu mundur. Lu mundur. Kalau ini hari masih ada. Nggak gampang membalikan itu yang namanya di tangan Ustaz Samar atau Kiai Samar. Mundur. Enggak bakal gua. Buang. Mana? Lu nggak malu. Lu nggak malu. Malu. Orang begini hidup malu ya. Weh, gue panas tuh, gue karet tuh. Bangun. Bangun. Ayo. Ayo. Gue panas, tolong. Tolol amat ya anak. Bangun, lu nggak bangun, gua kampusin. Ayo. Mana buruk. Waduh. Atau gua kaku begini, Tat. Ayo, bicara. Gua ngadep sini aja ya. Bukannya kurang sopan, maaf. Sebenarnya gua masih punya hati. Sekarang gua mau tanya di mana istri gua. Punya hati kentut. Masa punya hati gua diginiin? Kalau gua nggak punya hati, gua udah matiin lu. Tuh yang suaranya ngempos tuh. Udah Tat, emang gua salah. Lalu emang salah gimana bini gua sekarang? Dulu. Ye. Emang gue yang salah, Tat. Pada waktu itu emang gue serba bingung sama Bang Kilap. Sebenarnya namanya Kiai Samar itu Bang Kilap. Oh. Gua Mat Ceplek, itu Mat Gaper. Gua mohon maaf. Lo orang yang jujur, orang yang baik, orang yang penuh keikhlasan. Makanya menang lo kebenaran. Nggak bisa, ngempos. Ini gua alingin udah mati. Kalau memang gua salah, kalau memang gua mau dibawa ke kantor yang berwajib, gua ikhlas. Ayo, beres. Bapak ada duit yang hilang, gua mampusin gua. Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya cerita Durasman mencari isi dua ilmu dua kalimat syahadat. Tuan rumah selamat, penonton selamat, grup Lenong Snandrang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.